Qiex jiez zuiz oc, mv zeiz qiex jiez liuz zoux zuiz. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor nyei, mbuo mienh naaic camv nyei oc, mbuo qiex jiez liuz mbuo zoux zuiz mi'aqv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv qiex jiez naaic mv dorngc. Mv baac se gorngv qiex jiez liuz mbuo zoux zuiz naaic dorngc oc. Mbuo zuqc qiex jiez zuiz, qiex jiez dorngc nyei jauv, qiex jiez waaic jauv, qiex jiez orqv jauv, weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh qiex jiez waaic nyei sic. Mv baac se gorngv mbuo Tin-Hungh qiex jiez haaix nyungc, mbuo qiex jiez wuov nyungc. Mv baac camv nyei mbuo baamh mienh oc, mbuo qiex jiez liuz nor, mbuo zoux zuiz. Weic naaiv ih hnoi janx nyei hoc-dauh angry at sin, not angry to sin. Qiex jiez zuiz, maiv zeiz qiex jiez liuz zoux zuiz. Ephesians chapter 4, verse 26 to 27. E^fe^so Sou da'feix zaang 26 yiemc mingh taux 27 yiemc. Ephesians chapter 4, verse 26. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv oc. Ninh gorngv, Be angry and yet do not sin. Do not let the sun go down on your anger, and do not give the devil an opportunity. This is from NASB oc. Mbuo mienh nyei waac ninh hnangv naaiv gorngv, E^fe^so Sou da'feix zaang 26 yiemc mingh taux 27 yiemc. Baulo gorngv nyei waac ninh hnangv naaiv gorngv oc, Se gorngv meih mbuo qiex jiez, maiv dungx qiex jiez daaih baamz zuiz, yaac maiv dungx ziangh hnoi qiex jiez taux mba'hnoi ndortv, yaac maiv dungx bun mienv nyei hungh maaih qangx bieqc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh njaaux taux mbuo oc, bun mbuo hiuv duqv gorngv zuqc qiex jiez zuiz, mv baac mv duqv qiex jiez liuz zoux zuiz. Se gorngv mbuo haaix dauh dorh qiex jiez liuz zoux zuiz mienh oc, mbuo muangx longx Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo nyei waac. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz. Yie mbuo mouz laanh mienh maaih camv maaih zoqc, zoqc deix camv deix, maaih ziouc yie mbuo qiex jiez. Yie mbuo mv zeiz qiex jiez hnangv Ziouv nor qiex jiez duqv zuqc. Qiex jiez weic zuqc qiex jiez zuiz, qiex jiez waaic nyei sic, qiex jiez orqv nyei sic, mv zeiz hnangv nor. Mv baac yie mbuo daaux nzuonx yie mbuo qiex jiez liuz yie mbuo zoux waaic nyei sic, zoux orqv nyei sic, zoux zuiz. Zaangc Diex, tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz. Tov Ziouv guangc yie nyei zuiz. Zaangc Diex, meih nyei waac gorngv heuc yie mbuo yietc hnoi oix zuqc zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh. Zaangc Diex, yiem yie mbuo maengc yie mbuo maaih ziex nyungc dongh yie mbuo mv zuangv meih. Mv baac tov Ziouv nanv yie mbuo nyei maengc bun yie mbuo gauh zuangv meih yietc hnoi camv jienv mingh. Ih hnoi lengc jeiv nyei haaix dauh dongh wuov maaih qiex jiez daaih liuz zoux zuiz nyei mienh, tov Ziouv nanv ninh mbuo nyei maengc bun ninh mbuo gauh haih zuangv Ziouv. Laengz zingh Ziouv jiex daaih naaiv deix i ziex norm buoqc zaangc Ziouv longc norm hoc-dauh njaaux taux yie nyei maengc. Yie gengh laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Mv gunv yie doqc taux ndau, yie mingh mangc taux haaix nyungc baac, norm hoc-dauh cuotv daaih yiem yie nza'hmien. Weic naaiv, Zaangc Diex, yie laengz zingh meih njaaux taux naaiv. Mv zeiz gorngv yie hoqc liuz yie hingh mi'aqv, mv zeiz. Mv baac maaih hnyouv nyei oix hingh, Zaangc Diex. Zaangc Diex, mv zeiz gorngv yie mbuo liemh zeih yietc hnoi zoux haih qiex jiez daaih. Yie mbuo longc ziex hnyangx yie mbuo maengc zoux guenx mingh. Mv zeiz gorngv yietc hnoi yie mbuo haih guangc. Mv baac yietc hnoi yie mbuo haih guangc deix, yietc hnoi yie mbuo haih guangc deix, bun yie mbuo zuangv jienv Yesu Giduc camv jienv mingh oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo mouz laanh mienh, dorh meih nyei waac daaih hnangv i maengx nyei nzuqc laic nzopv taux yie mbuo mbungv-fim mbungv-daux. Se gorngv haaix norm dorngx zuqc yie mbuo nyei maengc, niouv taux yie mbuo mun nyei dorngx, bun yie mbuo haih goiv yienc daaih zuangv jienv Yesu mingh, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ging-Sou naaiv gorngv camv gorqv taux qiex jiez nyei jauv. Qiex jiez fai qiex beqv fai qiex butv fai orqc, mbuo mienh waac. Qiex jiez, qiex beqv fai qiex butv naaic, dongh butv dorngc wuov nyungc. Fai gorngv maiv gunv gorngv mbuo, mv daaih gorngv corc mbuo butv dorngc fai cuotv dorngc nor, mbuo za'gengh hoic ziex nyungc. Yaac hoic taux mienh, yaac hoic taux mbuo nyei maengc. Yiem Ging-Sou gorngv taux i nyungc qiex jiez orqc. Zuqc nyei qiex jiez. Nyungc qiex jiez naaiv, mbuo qiex jiez taux zuiz, qiex jiez taux dorngc nyei jauv, qiex jiez taux orqv nyei jauv, qiex jiez orqc weic zuqc mv baengh fim nyei sic. Mbuo qiex jiez weic zuqc orqc mienh hnyouv ngaengc taux nyei jauv. Nyungc naaiv dorh Tin-Hungh nyei qiex jiez, righteous anger, qiex jiez orqc, zuqc nyei qiex jiez, mv zeiz qiex jiez daaih weic bun mbuo zoux zuiz. Mv baac da'nyeic nyungc qiex jiez orqc, dorh qiex jiez dorngc nyei qiex jiez. Qiex jiez liuz zoux zuiz, qiex jiez liuz nzorng mienh, qiex jiez liuz nouz mienh, qiex jiez liuz jauv win, qiex jiez liuz mv buangv hnyouv, qiex jiez liuz butv ga'qiex. Weic zuqc mbuo mv duqv ei mbuo nyei hnyouv cuotv nyei jauv fai mv duqv daaih oix dongh mbuo oix nyei. Nyungc naaiv dorh benx zuiz nyei qiex jiez orqc. Ging-Sou njaaux mbuo gorngv mbuo hnangv nor haih hingh dongh qiex jiez nyei jauv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei orqc, maaih Ging-Sou nyei waac, maaih Ging-Sou nyei principle eix leiz gorngv mbuo hnangv nor haih hingh jiex qiex beqv nyei jauv, hnangv nor haih hingh jiex qiex jiez jauv, hnangv nor hingh jiex qiex butv nyei jauv. Ging-Sou yaac njaaux taux mbuo gorngv hnangv nor mv duqv jaiv sin yiem mbuo nyei maengc, yaac mv duqv tengx mienh jaiv sin yiem mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh nyei waac gorngv taux gorngv juangc jienv hoqc taux gorngv hnangv haaix nor Tin-Hungh nor njaaux taux mbuo, mbuo qiemx zuqc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, yienc mbuo nyei maengc, gunv mbuo nyei maengc, gunv mbuo nyei ga'qiex orqc, gunv dongh mbuo qiemx zuqc Singx Lingh gunv jienv mbuo zoux nyei sic. Mbuo yaac tov Tin-Hungh dorh jienv mbuo, dorh jienv yie nzuih gorngv nyei waac, dorh jienv mbuo nyei maengc, bun mbuo jangx taux, bun mbuo haih, mbuo nyei ga'qiex orqc, haih ei Tin-Hungh nyei qiex. Mv gunv gorngv mbuo maaih qiex jiez fai ni, qiex beqv fai ni, qiex butv nyei mienh fai ni oc, bun mbuo zoux zingx nyei yiem mbuo ganh nyei maengc gorngv naaiv se benx zuiz dorngc Tin-Hungh. Liuz bun mbuo yienc oc, daaih zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo hnangv yie gorngv nor, mv zeiz gorngv liemh zeih haih yienc, mv baac tov Tin-Hungh zanc-zanc haih yienc, weic zuqc mbuo zoux guenx daaih oc, maaih deix mienh zoux duqv ziex hnyangx. Liuz ih zanc mbuo haih liemh zeih nyei yienc gengh aqc nyei, mv baac mbuo manc-manc zoux jienv mingh, weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo zoux nyei naaic dorngc Tin-Hungh. Naaiv jiex nyei bun mbuo mangc taux oc, da'yietv nyungc yaac bun mbuo mangc taux qiex jiez zuiz oc. Janx nyei waac gorngv righteous anger, qiex jiez zuiz, dorh zuqc nyei qiex jiez. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, maaih i nyungc qiex jiez yiem naaiv Ging-Sou naaic. Maaih nyungc qiex jiez naaic qiex jiez zuiz. Naaiv da'yietv nyungc mbuo hoqc taux. Mv zeiz gorngv mbuo qiex jiez liuz zoux zuiz, mv baac mbuo qiex jiez zuiz. Yesu ganh qiex jiez zuiz oc. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Weic naaiv nyungc naaiv qiex jiez zuqc nyei. Yiem Maako Sou da'3 zaang da'1 yiemc taux da'5 yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, mbuo buatc taux Yesu ninh qiex jiez taux zuiz. Ninh gorngv maaih nzunc Yesu aengx bieqc wuic dorngh. Yiem wuov maaih dauh m'jangc dorn maaih jieqv buoz waaic nyei. Maaih deix mienh oix lorz jauv gox Yesu, ninh mbuo ziouc cienh mangc gaax, mangc jienv ninh. Ninh gorngv ninh longc Dingh Gong Hnoi zorc wuov dauh mienh nyei buoz nyei fai? Da'3 yiemc, Yesu mbuox buoz waaic wuov dauh mienh, Meih daaih naaiv nza'hmien maengx oc. Ninh ziouc naaic zuangx mienh, Yesu naaic zuangx mienh, Ei mbuo nyei leiz oc, Dingh Gong wuov hnoi mbuo haih zoux haaix nyungc? Haih zoux longx fai haih zoux waaic? Njoux maengc fai hoic maengc? Maaih camv nyei mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo mv hiuv duqv, dinh hitv kuonx nyei ziangh hoc daaih buoqc zaangc Tin-Hungh naaic, mbuo haih zoux duqv longx nyei sic nyei. Mv baac ninh mbuo maiv ko lo. Yesu qiex jiez haic, huin naaiv bung huin wuov bung mangc ninh mbuo. Ninh yaac nzauh haic weic zuqc buatc ninh mbuo hnyouv ba'laqc ngaengc haic. Yesu qiex jiez oc, weic zuqc mv deix mienh ninh mv hiuv duqv zuqc dorngc. Weic zuqc haaix nyungc oc, zoux longx nyei sic ninh mv hiuv duqv, zoux waaic sic ninh zungv mv hiuv duqv. Horpc zuqc zoux longx sic mv zoux, ninh mbuo oix lorz qangx cienh jienv mangc gaax Yesu zoux haaix nyungc dorngc, ninh mbuo lingc ninh mbuo leiz Dingh Gong nyei hnoi hnangv. Yesu ninh qiex jiez haic, ninh huin wuov bung huin bung hnangv mbuo mienh gorngv mangc naaiv mangc wuov nyei qiex jiez gorx. Liuz ninh gorngv mv daan hnangv, buatc mv deix mienh gengh hnyouv ngaengc haic, qiex jiez haic weic zuqc mienh hnyouv ngaengc. Ninh aengx, ninh ziouc mbuox buoz waaic wuov dauh mienh oc, Sung meih nyei buoz cuotv daaih. Wuov dauh mienh sung buoz cuotv daaih, buoz ziouc liemh zeih longx mi'aqv. Dingh Gong nyei hnoi ninh zoux duqv longx nyei sic. Maaih deix mienh mv hiuv duqv, buoqc zaangc nyei hnoi oc, mv hiuv duqv gorngv horpc zuqc zoux longx nyei sic, dorh mingh zoux waaic sic. Ninh mv hiuv duqv gorngv zoux naaic hnyouv ngaengc nyei jauv. Tin-Hungh qiex jiez hnyouv ngaengc nyei mienh. Maaih camv nyei oc, ziex nyungc mbuo zoux longx nyei sic, mbuo gorngv longx nyei sic, njaaux longx nyei sic, mbuox longx nyei sic mienh. Mv baac hnyouv ngaengc gorngv mv oix muangx. Ging-Sou ninh gorngv mv deix mienh naaiv ninh mbuo hnyouv ngaengc gorngv hnangv la'bieiv nor. Kungx Tin-Hungh hnangv bun ninh mbuo hnyouv maux daaih. Zuqc nyei qiex jiez oc, righteous anger, qiex jiez naaic qiex jiez taux zuiz, qiex jiez taux mienh hnyouv ngaengc nyei jauv. Mv daan gorngv qiex jiez taux hnyouv ngaengc hnangv oc. Mbuo buatc cing-nzengc nyei Tin-Hungh qiex jiez taux orqv nyei sic, qiex jiez taux zuiz nyei jauv. Singx Nzung Sou da'7 zaang 11 yiemc gorngv, Tin-Hungh se baengh fim nyei, ninh siemv zuiz jien. Tin-Hungh yaac hnoi-hnoi dingc fai gorngv qiex jiez orqv mienh nyei zuiz. Maaih deix mienh mbuo gorngv Tin-Hungh naaic hnyouv ndaauv gorx, mbuo zoux zuiz naaic daaih Tin-Hungh mv hnangv nor lorqc. Tin-Hungh naaic ninh hnyouv ndaauv gorx weic zuqc bun qangx meih goiv hnyouv guangc zuiz, weic zuqc meih mv goiv hnyouv guangc zuiz, meih qiex dangx nzauh jienv meih zuqc mingh ndortv deic nyuoqc. Ninh bun meih maaih qangx goiv hnyouv guangc zuiz daaih sienx kaux ninh. Naaic mv dungx gorngv mienh hnyouv ndaauv bun mbuo. Janx nyei waac gorngv Tin-Hungh hnyouv ndaauv bun mbuo, mbuo maaih freedom yiem Tin-Hungh naaic mv dungx take for granted. Mv dungx gorngv mbuo duqv bungx nqoi mienh, bungx nqoi daaih zoux zuiz, zauh bungx nqoi daaih zoux horpc Tin-Hungh. Singx Nzung Sou gorngv cing-nzengc nyei Tin-Hungh hnoi-hnoi qiex jiez jienv zuiz orqc. Weic naaiv ninh zuqc bun ninh Dorn njiec daaih daic weic zuiz. Ninh qiex jiez gorx zuiz, zuiz jaax-zinh zuqc daic, ninh se daaih bun ninh Dorn Yesu Giduc daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Mv daan hnangv, Da'yietv Hungh Douh Sou 11 zaang da'9 yiemc mingh taux 10 yiemc gorngv, Ziouv qiex jiez haic Saa^lo^morn. Mv dauh naaiv guai jiex nyei mienh, maaih cong-mengh jiex nyei mienh, butv zoih jiex nyei mienh, jiez gorn maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh jiex nyei mienh. Tin-Hungh naaic gaax ninh, meih oix tov haaix nyungc, meih oix longc haaix nyungc? Ninh gorngv, Yie haaix nyungc mv oix longc. Yie oix longc meih nyei cong-mengh weic bun yie haih gan longx meih, weic yie oix longc meih nyei cong-mengh weic bun yie haih goux meih nyei baeqc fingx. Jiez gorn naaic ninh hnangv nor, mv baac liuz zoux gorn ninh oix sieqv dorn orqc. Liuz ninh bun sieqv dorn nduov ninh mingh zaangc zienh. Liuz Tin-Hungh hnangv nor gorngv mbuox ninh orqc, Da'yietv Hungh Douh Sou 11 zaang da'9 yiemc taux 10 gorngv, Ziouv qiex jiez haic Saa^lo^morn, weic zuqc Saa^lo^morn nyei hnyouv leih Ziouv. Tin-Hungh qiex jiez mienh, dongh mienh nyei hnyouv leih Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, dongh hinc cuotv bun ninh buatc i nzunc nyei Tin-Hungh. Maiv gunv Ziouv hatc Saa^lo^morn maiv dungx gan nyiec zienh, ninh yaac maiv ei Ziouv hatc nyei waac zoux. Tin-Hungh ninh qiex jiez taux zuiz, ninh qiex jiez taux orqv nyei jauv, qiex jiez taux mv cing-nzengc nyei jauv, qiex jiez taux normh hoz nyei jauv, qiex jiez taux mv muangx waac nyei jauv. Tin-Hungh hinc yaangh bun ninh i nzunc. Tin-Hungh donv ninh mbuox ninh mv dungx hnangv nor zoux, mv baac ninh mv muangx. Mv nzunc Tin-Hungh dingc ninh zuiz. Se gorngv mbuo doqc borqv jienv mingh oc, ninh nyei fu'jueiv, ninh nyei deic-bung oix zuqc bun nqoi zoux i norm deic-bung. Liuz wuov nzunc hnoi ninh deic-bung, ninh fu'jueiv leih Tin-Hungh go ziex nyungc hoic taux ninh nyei maengc. Tin-Hungh ninh nzorng oc, cing-nzengc Tin-Hungh naaic ninh nzorng orqv nyei sic, nzorng zuiz, mv duqv la'kuqv oc. Zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waac dauh Tin-Hungh, ih zanc naaic daaih dongh wuov dauh Tin-Hungh cing-nzengc nyei. Mv baac weic zuqc ninh en ndaauv haic bun mbuo, maaih camv nyei mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en, mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh. Mbuo buatc Ging-Sou mbuox sienx Yesu nyei mienh oc, se gorngv meih mbuo qiex jiez, se gorngv mbuo qiex jiez, maiv dungx qiex jiez daaih baamz zuiz. Mbuo buatc cing-nzengc nyei Tin-Hungh ninh qiex jiez taux hnyouv ngaengc nyei jauv, qiex jiez taux zuiz nyei jauv, qiex jiez taux orqv jauv, qiex jiez taux mienh donv muangx waac nyei jauv. E^fe^so Sou da'feix zaang 26 yiemc ninh gorngv mbuo qiex jiez oc, qiex jiez mv dungx qiex jiez daaih zoux zuiz, qiex jiez taux waaic nyei sic. Buatc Tin-Hungh hnangv nor qiex jiez, mbuo zuqc hnangv nor qiex jiez. Mbuo qiex jiez buatc mienh zoux dorngc Tin-Hungh. Maaih deix mienh oc, mienh zoux dorngc Tin-Hungh mv guen mv goux ninh mbuo. Se gorngv mienh zoux zuiz mv guen mv goux bun taux mbuo, mbuo bouc jienv ninh mbuo zoux nyei zuiz. Mbuo zoux domh mienh, mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, yie mv zuqc gorngv taux naaic mbuox mbuo. Se gorngv mbuo nyei fu'jueiv zoux zuiz oc, mbuo hiuv duqv mbuo fu'jueiv zoux zuiz oc, mv baac mbuo mv gorngv taux oc, wuov nzunc hnoi naaic mbuo zoux nyei sic naaic mv klo naaic daaih bouc. Naaiv daaih mengh nyei hnangv nor. Tin-Hungh ninh gorngv taux mbuox mbuo, ninh gorngv mbuo qiex jiez mv baac mv dungx zoux zuiz. Qiex jiez buatc mienh zoux dorngc nyei jauv naaic mbuo qiex jiez taux naaic. Qiex jiez buatc dongh mv baengh fim nyei sic, mbuo buatc lungh ndiev cuotv daaih maaih ziex nyungc mv baengh fim nyei sic. Maaih deix mienh mv guen mv goux oc, mbuo naaic daaih yietc dauh mbiauh dorh yiem naaiv domh koiv hnangv benx haaix nyungc. Mv zeiz hnangv nor. Buatc mv baengh fim nyei sic naaic mbuo zuqc gorngv, mbuo zuqc zoux nyei, mbuo zuqc zoux nyei. Se gorngv kuv mienh mv ko lo oc, waaic mienh nyei mbui mi'aqv. Janx nyei waac gorngv cie yienh naaic hnangv norm dorngx cie waaic naaic norm dorngx gitv mbui gauh mbui. Corc mbuo mv zorc naaic, buo norm cie nongx nyei mv baac mv ko lo, maaih norm cie waaic mv baac niouv cie gungx gaetv gungx gaetv nyei. Jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc, Tin-Hungh naaic qiex jiez. Tin-Hungh qiex jiez haaix nyungc mbuo zuqc qiex jiez wuov nyungc. Naaic benx qiex jiez duqv zuqc nyei. Tin-Hungh ninh qiex jiez orqv nyei jauv, qiex jiez waaic nyei sic, qiex jiez hnyouv ngaengc nyei jauv, qiex jiez zuiz nyei jauv. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo yaac qiex jiez fih hnangv nyei. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz hnangv nor. Maaih camv nyei mv zeiz hnangv nor. Maaih camv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mv zeiz hnangv nor qiex jiez. Yesu ninh ganh qiex jiez oc, qiex jiez mienh hnangv nor. Yiem mbuo jiu-baang naaiv yie gorngv mv dungx dorh ga'naaiv daaih naaiv maaic. Maaih deix mienh gorngv zoux haaix nyungc ga'naaiv maaih hnangv nor gorngv, buatc mingh taux zinh ndaangc mienh dorh ga'naaiv daaih maaic yiem jiu-baang. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv zoux haaix nyungc nyei oc. Yiem Yo^han Sou Yesu qiex jiez oc, weic zuqc mienh hnangv nor zoux. Yo^han Sou da'nyeic zaang 13 yiemc mingh taux 16 yiemc, wuov zanc aav lamh taux siex maengc zipv, Yesu ziouc mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv ninh buatc mienh maaic ngongh, maaic yungh, maaic baeqc gopv, yaac maaih mienh dorh ziex nyungc zueiz jienv tiuv nyaanh tiuv mingh tiuv daaih nyei. Yesu ziouc longc hlang gitv oc, gitv diuh hlang daaih oc, zoux hlang-bin daaih liuz zunc yietc zungv liemh ngongh, liemh yungh, liemh yietc zungv saeng-kuv oc, liemh mborqv ninh mbuo biaux nzengc oc. Liuz mv daan hnangv, nyiemc tiuv nyaanh nyei dieh doz guangc nzengc ninh mbuo nyei nyaanh. Ninh yaac mbuox dongh maaic baeqc gopv wuov deix mienh, Bienh meih mbuo nyei norqc cuotv naaiv mingh maah! Maiv dungx longc yie nyei Die nyei biauv zoux hei. Ninh mv zeiz qiex jiez weic zuqc ninh mv oix mienh oc. Mv baac ninh qiex jiez weic zuqc mienh oc, naaiv horpc benx buoqc zaangc nyei dorngx, mv zeiz zoux saeng-eix dorngx. Mv baac yiem wuov gitv lungh ndiev oc, mienh buoqc zaangc mv zeiz buoqc zaangc dorngx, ninh mbuo dorh ga'naaiv daaih mingh maaic, maaic daaih mv zeiz gorngv zoux saeng-eix, dorh mingh maaic daaih dorh mingh, ninh mbuo mienh daaih tiuv nyaanh nyei jauv, tiuv a'pienx mienh. Mienh dorh ga'naaiv daaih maaic jauv, yie naaic maaic gauh zanc, weic zuqc gauh jaaix, weic zuqc ninh mbuo maaic daaih bun mienh buov ziec ga'naaiv. Yesu qiex jiez oc, weic zuqc mienh dorh buoqc zaangc nyei dorngx daaih hnangv ninh mbuo saeng-eix nyei dorngx. Weic naaiv yie gorngv mbuox mbuo jiu-baang mienh oc, naaiv mv zeiz zoux leiz nyei dorngx oc, mv daaih zoux naaiv zoux, zoux benx leiz-baaix dorngx. Naaiv benx mbuo buoqc zaangc dorngx. Naaiv benx Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh gorngv mbuo nyei sin naaic benx Tin-Hungh singx dinc, benx cing-nzengc nyei dorngx. Zoux Tin-Hungh nyei mienh daaih gapv zunv yiem norm dorngx naaiv benx cing-nzengc nyei dorngx daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaiv mv zeiz la'guaih daaih taux, o, daaih taux mangc gaax daaih zoux norm leiz duqv mi'aqv, mv zeiz. Ging-Sou naaic ninh mengh nyei oc. Weic naaiv mbuo gorngv taux gorngv mbuo nyei jiu-baang mv maaic ga'naaiv. Yiem mbuo jiu-baang naaiv mbuo maaic haaix nyungc oc? Zorqv mbuo nyei jiu-baang zoux duqv nzung mbuo baeqc baeqc bun mienh. Faang nangh, pien nangh, haaix nyungc pien baeqc baeqc bun nzengc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv nyungc-nyungc mbuo baeqc baeqc duqv daaih Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo, mbuo yaac horpc zuqc baeqc baeqc nyei bun mienh. Kuv fienx nyei jauv oc. Mv gunv gorngv mbuo longc zoux haaix nyungc baac oc, sortv Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh maaih za'eix nyei mbuo bun. Naaic hnangv nor nyei, mbuo zoux naaic hnangv nor. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux yiem mbuo jiu-baang naaiv mbuo mv zeiz zoux haaix nyungc, zuov mbuo ganh oix zoux. Nyungc-nyungc mbuo zoux weic zuqc Tin-Hungh nyei waac heuc mbuo hnangv nor zoux. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo hoqc Ging-Sou nyei waac daaih mbuo hnangv nor zoux. Mbuo qiex jiez duqv horpc nyei mienh mbuo buatc oc, Yesu ganh qiex jiez, Tin-Hungh qiex jiez, qiex jiez taux zuiz, qiex jiez taux hnyouv ngaengc nyei jauv, qiex jiez taux mienh dorh buoqc zaangc nyei dorngx daaih zoux benx zanc nyei dorngx. Mv baac da'nyeic nyuoqc, dongh mbuo baamh mienh camv nyei qiex jiez dongh naaiv oc. Mbuo qiex jiez liuz mbuo zoux zuiz, sinful anger, unrighteous anger. Qiex jiez liuz mbuo zoux zuiz oc, qiex jiez zoux zuiz fai gorngv dauh dauh mbuo buatc oc, dauh dauh mienh zungv qiex jiez zoux zuiz mi'aqv. Da'yietv jiex dauh dauh yungz daaih nyei mienh oc, yungz daaih nyei dorn oc, cuotv seix daaih hnangv, weic zuqc ninh die ninh maa zoux zuiz liuz, ninh mbuo maaih zuiz nyei fiem-fingx oc. Da'yietv jiex dauh mienh yungz daaih oc, ninh ganh qiex jiez zoux zuiz. Qiex jiez zoux zuiz mv daaih hnangv, qiex jiez daaih daix ninh ganh youz. Zuiz naaic hnangv nor. Tin Deic Douh 4 zaang 5 yiemc taux 8 yiemc ninh gorngv, jiex daaih maaih hnoi Kaa^in dorh deix ninh nyei ndeic zaangc nyei cuotv daaih nyei ga'naaiv daaih mingh fongc horc Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, haaix dauh fongc horc ga'naaiv oix zuqc longc nziaamv fongc horc oc. Mbuo hiuv duqv nyei, weic zuqc ninh die caux ninh maa zoux zuiz liuz, Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz liuz, Tin-Hungh oix zuqc longc saeng-kuv nyei nziaamv biux mengh gorngv saeng-kuv oix zuqc daic, bun fangx mbuo mangc taux gorngv Yesu oix zuqc daic. Ninh nyei nziaamv zaux Yesu zoux ba'gi yungh nyei dorn. Tin-Hungh hnangv nor gorngv duqv mengh nyei oc, buoqc dorh daaih ziec nyei ga'naaiv zuqc hnangv nor. Mv baac mv dauh dorn-hlo heuc Kaa^in oc, ninh gorngv, yie zoux ndeic nyei mienh. Tin-Hungh hnangv nor gorngv lorqc, mv baac yie zoux ndeic mienh, yie dorh mv deix ga'naaiv fongc horc, Tin-Hungh oix longc longc, mv longc sueih binc ninh. Ninh nyei juoqc setv, ninh nyei fiem-fingx naaic hnangv nor. Liuz jiex daaih maaih hnoi nor, Kaa^in dorh deix ninh nyei ndeic zaangc cuotv daaih nyei ga'naaiv zuangx cuotv daaih mingh fongc horc Ziouv. Aa^mben ninh nyei youz dorh deix yiem ninh nyei ba'gi yungh guanh gu'nyuoz nyei daauh toi oc, dorn ba'gi yungh nyei hmei daaih fongc horc. Longx jiex aqv, ninh nyei youz dorh longx jiex nyei saeng-kuv dorh Tin-Hungh heuc ninh zoux nyei, ninh dorh mingh fongc horc. Ninh goix yaac dorh deix ndeic, Tin-Hungh oix longc longc, mv baac mv longc baac dorh mingh fongc horc duqv mi'aqv. Ziouv oc, ninh gorngv, Ziouv buangv hnyouv Aa^mben caux ninh fongc horc nyei. Tin-Hungh a'hneiv dorh ninh youz fongc horc nyei. Ninh gorx mv maaih hnyouv fongc horc. Yie dorh mingh Tin-Hungh oix longc longc, mv longc baac mv maaih hnyouv fongc horc, Tin-Hungh mv maaih hneiv. Mv baac Kaa^in, ninh gorngv Kaa^in fongc horc nyei oc, Tin-Hungh mv maaih hneiv ninh, liuz Tin-Hungh mv buangv hnyouv. Oc, wuov zuqc hnoi naaiv hnangv nor, Kaa^in ziouc qiex jiez haic, bien mapv maengh mapv hmuangx nyei, qiex jiez zoux zuiz hnangv nor. Ninh hiuv duqv Tin-Hungh heuc ninh hnangv nor zoux nyei, mv baac ninh ganh mv zoux oc. Liuz ninh mv zoux liuz Tin-Hungh mv a'hneiv ninh, liuz ninh qiex jiez daaih hmien mapv maengh mapv hmuangx nyei oc. Mbuo qiex jiez dorngc naaic mbuo mangc diuh nyei oc, hmien mapv maengh mapv hmuangx nyei. Mbuo nyei waac gorngv, Ziouv ziouc gorngv mbuox ninh, Ziouv ziouc gorngv mbuox Kaa^in oc, meih zoux haaix nyungc qiex jiez? Tin-Hungh corc gorngv longx gorngv mbuox ninh oc, meih zoux haaix nyungc qiex jiez, hmien ndongc naaic hmuangx? Gorngv mbuox ninh mv dungx qiex jiez nyei, qiex jiez daaih naaiv daaih zoux zuiz oc. Meih zoux duqv horpc nor, yie buangv hnyouv meih. Se gorngv meih ei jienv yie gorngv nyei waac nor, yie zungv buangv hnyouv meih oc. Mv baac meih zoux mv horpc. Laaix meih zoux maiv horpc, ziux, ninh gorngv, zuiz mbapv jienv wuov gaengh ndaangc oix gunv jienv meih. Ninh gorngv zuiz mbapv jienv gaengh ndaangc oix gunv jienv meih. Ninh gorngv, meih hiuv duqv nyei, mv hoc meih qiex jiez daaih oc, meih bun mienv aav lamh bieqc meih daaih nduov meih zoux zuiz aqv. Zuiz yiem jienv gaengh ndaangc zuov jienv meih aqv. Meih koi gaengh daaih bun ninh bieqc aqv oc. Mbuo buatc nyei, se gorngv haaix dauh mienh baac, se gorngv ninh mbuo qiex jiez oc, ninh mbuo hmien mapv maengh mapv hmuangx nyei oc. Zanc-zanc nziouv zanc mv maaih haaix nyungc yiem naaic cuotv daaih benx longx nyei sic aqv. Mbuo qiex jiez zuiz nyei jauv, mbuo qiex jiez orqv nyei jauv, qiex jiez waaic nyei jauv, qiex jiez mienh hnyouv ngaengc nyei jauv, qiex jiez dorh mienh buoqc zaangc dorngc nyei jauv, m'deix naaic mv maaih hmien mapv maengh mapv hmuangx nyei jauv. M'deix naaic qiex jiez oc, weic zuqc ninh mbuo dorngc Tin-Hungh. Mbuo qiex jiez daaih mbuo daux gaux weic bun ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh. Mv baac dorh qiex jiez mapv maengh mapv hmuangx nyei lorqc, zaih dangh nziouv zanc aah, zuiz mbapv jienv wuov gaengh ndaangc oix gunv jienv meih. Mv baac meih oix zuqc borngz taux hingh. Mbuo haih hingh nyei oc. Naaiv hnangv nor bun mbuo mangc taux nyei, zuiz naaic mbuo haih hingh nyei. Dongh wuov qiex jiez daaih bun mbuo zoux zuiz naaic mbuo haih hingh nyei. Meih oix zuqc borngz taux hingh. Ninh borngz duqv hingh nyei fai oc? Ninh mv borngz duqv hingh. Wuov nzunc ninh haaix nor zoux oc? Ninh haih gorngv, Ov, zeiz lorqc Ziouv aac, dieh nzunc yie fongc horc naaic, yie ei jienv meih gorngv nyei fongc horc duqv mi'aqv. Hnangv nor zungv yienc nzengc nyei nyungc. Mv baac mv zeiz haaix nor, weic zuqc Tin-Hungh a'hneiv ninh nyei youz, ninh haaix nor zoux oc? Kaa^in gorngv mbuox ninh nyei youz Aa^mben, Mbuo mingh wuov jiex ndeic orqc. Nduov ninh youz oc, Mbuo mingh wuov ndeic aqv orqc. Mingh taux ndeic, Kaa^in ziouc caa jienv ninh nyei youz daix guangc mi'aqv. Qiex jiez daaih bun ninh zoux zuiz oc. Daix guangc liuz ninh laaic duqv nongx nyei nor. Liuz nqa'haav ninh nyei youz nyei nziaamv heuc taux Tin-Hungh mingh oc. Liuz Tin-Hungh gorngv mbuox ninh oc, liuz ninh zuqc biaux, zuqc hoic, zuqc ziex nyungc nyei liemh maengc. Naaiv mbuo mangc taux nyei, qiex jiez zoux zuiz naaic dauh dauh mienh oc, da'yietv jiex dauh mienh cuotv seix daaih oc, weic zuiz nyei juoqc setv. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh oc, meih zoux dorngc mv baac meih haih hingh nyei. Zuiz mbapv jienv meih gaengh ndaangc mv baac meih haih hingh zuiz nyei. Se gorngv meih haih yienc oc. Mv baac ninh mv yienc, ninh corc aengx jaa zoux jienv mingh, liuz ninh daix daic ninh nyei youz mingh. Qiex jiez daaih zoux zuiz, laaix ninh hnangv naaiv zoux oc. Daauh laanh mienh yungz daaih mienh hnangv nor, qiex jiez daaih zoux zuiz. Mv daan hnangv, qiex jiez naaic aqc duqv zoux horpc Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo nyei oc, mv maaih haaix nyungc longx nyei sic naaic bun mbuo cuotv daaih oc, corc mbuo qiex jiez naaic. Yaagorpc Sou da'yietv zaang 20 yiemc ninh gorngv, weic zuqc mienh qiex jiez maiv haih zoux maiv cuotv Tin-Hungh horpc hnyouv fai horpc nyei za'eix. Mv maaih haaix dauh gorngv qiex jiez daaih hmien maiv maaih maiv hmuangx nyei, mv baac gorngv, O, yie zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei. Se gorngv mbuo gengh qiex jiez zuiz jauv, qiex jiez dorngc nyei jauv, qiex jiez waaic nyei jauv, qiex jiez mv horpc nyei jauv naaic, mbuo hmien hnangv nor. Yietc nyungc mbuo buatc duqv cing nyei, se gorngv mbuo qiex jiez daaih zoux zuiz oc, se maaih sic naaic mbuo gorngv taux zuiz hnangv nyungc zeiv naaic i hmuangv oc. Maaih dauh zoux dorngc mingh, maaih dauh gengh buatc ninh zoux dorngc oc, mbuo qiex jiez ninh zoux dorngc nyei zuiz nor, mbuo gorngv longx nyei mbuox ninh, Naaiv meih zoux naaiv dorngc Tin-Hungh nyei jauv. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, gorngv mengh nyei longx nyei mbuox oc. Mv zeiz gorngv meih ganh qiex jiez gorx, meih zungv mv mangc taux ninh zoux nyei zuiz, mv mangc taux ninh zoux nyei dorngc, meih gorngv taux dauh mienh mi'aqv. Mbuo buatc taux nor, meih hnangv nor, meih hnangv nor, mv zeiz gorngv meih zoux nyei sic hnangv nor. Liuz wuov zanc hnoi mbuo mv gorngv taux ninh zoux nyei sic dorngc mi'aqv, mbuo gorngv taux dongh dauh mienh dorngc mi'aqv. Ninh zoux dorngc liuz mbuo gorngv taux dongh dauh mienh nyei jauv hnangv. Qiex jiez naaic benx zuiz oc. Se gorngv mbuo jaa, mbuo mv haih gunv duqv mbuo nyei ga'qiex oc. Qiex jiez benx zuiz weic zuqc mbuo qiex jiez daaih zoux zuiz oc. Qiex jiez daaih benx zuiz weic zuqc mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo qiex jiez daaih zoux mv maaih haaix nyungc longx nyei sic. Qiex jiez benx zuiz oc, weic zuqc mbuo gunv duqv mbuo nyei ga'qiex dongh betv cuotv nyei ziangh hoc. Cong-Mengh Sou 29 zaang 11 yiemc hnangv naaiv gorngv, Mienh hngongx mienh bun ninh nyei ga'qiex betv cuotv nzengc, mv baac cong-mengh nyei mienh longc noic nyienz jienv. Yiem Ging-Sou naaiv da'hnangv zuqc nzopv taux yie ganh maengc nor, mbuo daaih benx mienh hngongx nyei mienh oc. Yie daaih benx mienh hngongx mienh. Se gorngv haaix nyungc qiex jiez daaih nor mv haih nyienz jienv. Maaih deix mienh oc, mv gunv haaix nyungc baac buatc nongx-nongx deix deix, buatc ninh mbuo haaix zanc nongx-nongx deix deix nyei mienh. Yie naaic daaih gorngv waac mbui nyei oc. Haaix nyungc mv buangv hnyouv nor daaih gauh mbui deix aqv. So wuov zanc hnoi nor Ging-Sou gorngv benx hngongx nyei mienh daaih zeiz nyei oc. Weic zuqc gorngv mbui naaic mv haih yienc mienh aac. Zorngv fu'jueiv naaic oix muangx maah, zinh ndaangc yie mv gaengh maaih fu'jueiv nor, yie buatc mienh nqaeh nqaex gorngv ninh mbuo fu'jueiv naaic duqv hnangv nor gorngv nor daaih fu'jueiv muangx waac nor. Yie maaih fu'jueiv daaih yie hiuv duqv yietc nyungc oc. Meih gorngv ndaaih mbui baac zorngv ninh mbuo mv oix muangx nor, meih gorngv mbui gorx ninh mbuo zungv muangx mv haiz meih gorngv nyei waac. Fu'jueiv oix muangx meih naaic meih longc waac suonc nyei. Da'hnangv Ging-Sou gorngv lorqc, Tin-Hungh mbuox mbuo nyei waac naaic suonc nyei hnangv nziaaux daaih faix nyei bun mbuo. Dorn aac, sieqv aac, mbuo gauh muangx oc dongh nyungc naaiv. Yie hnamv meih nyei lorqc, mv baac meih zoux naaiv mv horpc maah. Meih zuqc yienc. Hnangv nor gorngv naaic, mv zuqc gorngv camv oc, nuqv taux mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou ninh gorngv hngongx nyei mienh oc, bun ga'qiex betv cuotv nzengc, mv baac maaih cong-mengh nyei mienh naaic longc noic nyienz jienv. Naaiv naaic mbuo mv mangc fangx nor mbuo mangc daaih wuom aac, mbuo buov wuom oc. Yie mbuo biauv naaic haaix zanc cux mv benx. Yie mbuo dorh nzauc haaix zanc la'hopv jienv oc. Maaih deix mienh zouv hnaangx yie ga'nyiec nor, ninh mbuo dorh nzauc nzengc nyei oc. Yie mbuo biauv naaic daaih haaix zanc dorh nzauc la'hopv. Weic zuqc yie mbuo mv maaih zanc-zanc ziangh hoc zouv jienv, zouv jienv ndau mangc jienv nyei. Zouv maaih maqv fai ni, zouv haaix nyungc fai ni oc, mbuo an wuom aav lamh buangv haic aqv. Zorqv maaih maqv dox jienv zungv aav lamh buangv haic oc. Yie naaiv zuov jienv maiv hiuv zoux douz jorm oc, la'mbuo mingh zoux dangh diuh nyungc. Zoux dangh diuh nyungc oc, dangh haaix caix dangh oc cuotv oc. Liuz mv daan gorngv ga'ndiev caix la'hopv nzengc, caix caeng la'hopv nzengc, ga'naaiv cuotv deix ga'nyiec. Dongh mv deix waac hnangv nor yaac hnangv buov wuom fai mbueix oc, sorng mbueix duqv longx daaih faix nor, ninh mv caix cuotv mv zoux haaix nyungc nor, douh nzauc yaac mv waaic, douh nzauc yaac mv daic, kuotv yaac mv zuqc zorc bieqc naaic. M'deix wuom tengx meih zoux meih nyei lai fai zoux meih nyei ga'soiv fai zoux haaix nyungc fai mau nzengc bun meih duqv nyanc. Mbueix duqv horpc hnangv nor oc. Mv baac zorqv mbueix mv horpc caix cuotv nzengc ga'nyiec nor, meih zouv ga'naaiv zungv lauh, meih fioux deix dorngx lauh gorngv fai haaix nyungc jieqv nzengc. Se gorngv mbuo mingh taux buonc mienh biauv buatc hnangv ga'jieqv nyei, mbuo hiuv duqv naaic nduqc caix cuotv mi'aqv oc. Naaic hnangv nor nyei. Liuz ih deix hnangv yie gorngv nor, mv oix longc domh caeng oc, mv oix nzaaux domh caeng longc caeng-dorn, longc caeng-dorn mauv an wuom camv daaih liuz buangv cuotv fai oc. Naaic hnangv nor nyei, mbueix cuotv daaih fai caeng fai ga'naaiv douz fai nyei, zoux douz yaac daic fai hnangv nor hnangv zinh ndaangc mbuo mienh nor. Zorqv mbuo nyei deic-bung aqv, mbuo caix cuotv daaih oc, za'gengh mbung ziex norm dorngx liuz, mbung zuqc wuov daaih daaih nziaauc ga'naaiv naaic buonc faaux nzengc mbuo ga'naaiv mi'aqv oc. Naaic eix leiz hnangv nor nyei, qiex jiez naaic zoux bun mienh hnangv nor. Mv daan gorngv qiex jiez zoux bun mienh mun, zoux hoic mienh, zoux hoic ganh, mv haih nzuonx mingh zorc zoux qiex jiez jauv oc. Maaih haaix dauh gorngv nzuonx mingh yie yienx oc, zeiz lorz maaih haih tov zuiz nyei oc. Tov nzunc tov nzunc oc, meih tov ziex nzunc oc. Maaih deix mienh qiex jiez ziex nzunc tov ziex nzunc oc, tov gorngv mienh mv muangx meih, weic zuqc meih tov liuz i ziex hnoi hnangv nor meih nzuonx mingh zoux mi'aqv. Qiex jiez hnangv nor mbueix cuotv daaih naaic, mv daan gorngv hoic zuqc meih ganh, hoic zuqc meih ga'hlen nyei mienh, hoic zuqc meih hmuangv doic. Gorngv taux naaiv mbuo naaic ga'yie hnangv nor, meih hnangv nor aac, meih gorngv mbuox yie mbuo taux naaiv naaic hnangv nor. Yiem jiex hnyangx taaih zanc oc, yie longc ziangh hoc gengh aqc nyei. Yie hoqc taux deix jauv camv nyei, yaac gengh haaix zanc maaih haaix nyungc haiz haih jiez gorn oc. Nor yie zuqc hnamv taux Tin-Hungh nyei waac. Qiex jiez naaic, yie nor mv haih tengx duqv nyungc. Qiex jiez naaic bun ninh mv benx zuiz. Liuz yie nyei maengc yie hnamv jienv gorngv, mv hiuv duqv mbuo ganh naaic gaax meih maah. Zorqv mbuo naaic yie, ninh gorngv yie mv qiex jiez nor, mv baac mbuo naaic gaax ninh hnangv nor. Se mbuo mv naaic taux ninh, mv naaic taux mbuo nyei fu'jueiv nor hnangv nor. Zorqv mbuo naaic taux mienh, mienh mv buatc mbuo kungx yiem biauv hnangv nor, hnangv nor. Naaic gaax ninh, yiem biauv nqaengx nqaengv yie mbuo nyei fai? Yiem biauv gorngv waac naaic nongx gorx suonc zingh suonc eix nyei fai? Mbuo naaic gaax ninh mbuo oc hnangv nor. Qiex jiez benx zuiz se gorngv mbuo mv kangv guangc mienh nyei zuiz oc. Naaiv nor nyei mbuo nipc win fai mbuo jauv win fai mbuo siou jienv yiem hnyouv fai mbuo qiex jiez daaih liuz mbuo zoux zuiz naaic hnangv nor nyei. Maaih deix mienh mv zeiz gorngv qiex jiez oc, qiex jiez deix baav gorngv, Ov, yie mv zoux cuotv lorqc. Mv baac buatc dauh mienh yiem bung yie zungv oix mangc oc. Naaic meih qiex jiez nyei hnyouv oc, meih maaih hnyouv im nyei baengc. Mv nyungc qiex jiez naaiv daaih benx zuiz nyei, weic zuqc haaix zanc meih buatc taux dauh mienh nor meih hnyouv mv benx yiem. Meih zuqc baeng nqoi deix hnyouv im nyei jauv cuotv meih maengc oc. Naaiv naaic nyei, dorngc nyei qiex naaic fai dorngc nyei qiex jiez fai gorngv qiex jiez daaih zoux zuiz naaic, mbuo buatc duqv cing gorx. Yiem dorn-hlo, mbuo buatc nyei dorn-faix dingx laaih mingh, Yesu gorngv waac-beiv oc, maaih dauh mienh maaih i dauh dorn. Dorn-faix gorngv, Die aac, yie funx meih daic mi'aqv. Benx nyei dorn oc, yaac mv benx nyei dorn gorngv, Yie funx meih daic mi'aqv, bun nyei nzipc nyei buonc yie. Mv gaengh daic mv baac bun ninh mbuo fingx naaic mv daic naaic, domh mienh mv paaiv ga'naaiv bun ninh mbuo oc. Daic sai paaiv bun, paaiv bun liuz daic nyei nyei. Liuz wuov zanc hnoi dauh dorn-faix ninh die mv gaengh daic mv baac ninh hnangv naaiv gorngv paaiv bun yie nyei buonc. Bun ninh buonc ninh mingh zaaux nzengc, zoux waaic sic, zoux orqv sic zaaux nzengc mi'aqv. Liuz zoux gorngv zuqc nyanc dungz siaaux oc, buatc dungz siaaux zungv ngorc nzuonx biauv daaih tov die. Die a'hneiv gorx naaic bun fangx mbuo mangc taux zuiz-mienh. Zuiz-mienh gorngv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh oc. Nzuonx daaih liuz wuov zanc hnoi ninh die a'hneiv gorx ninh dorn nzuonx daaih, ninh dorn fungx daic mi'aqv, ih zanc nzuonx daaih. Liuz ninh dorn daix dungz daix saeng-kuv daaih longx nyei saeng-kuv bun ninh zuqv lui-houx, longx nyei lui-houx bun mbu'ndoqc nzaeng, bun ziex nyungc longx nyei zuqv. Bun ninh zuqv jienv a'hneiv gorx, dauh dorn ninh zuqv funx daic mi'aqv, ih zanc ninh nzuonx daaih, dingx laaih mienh nzuonx daaih, Tin-Hungh a'hneiv gorx. Ging-Sou ninh gorngv fin-mienh zuqc a'hneiv. Mv dauh die a'hneiv gorx, dorn-hlo nzuonx daaih hnangv nor. Yie mv bieqc biauv yie. Naaic ninh mbuo zoux haaix nyungc? Mv dauh mienh naaic yietc nyungc mv zoux, dauh dorn naaic naaic waaic. Haaix nyungc dorh mingh zaaux nzengc, yie ziangh hnoi zoux gong yiem naaiv. Yie mv bieqc ninh biauv. Mv dauh mienh naaic zoux nyei die, ninh zungv mv zieqv duqv leiz, yie mv bieqc. Ninh mv daaih tov yie, yie mv bieqc ninh biauv. Ninh die gorngv, Dorn aac, meih zoux haaix nyungc hnangv nor? Meih youz oc, ninh zungv dingx laaih mingh, ih zanc ninh nzuonx daaih, ninh dorngx daic ninh nzuonx daaih. Ninh gorngv, Die aac, yie tengx meih zoux gong kouv gorx, yietc dauh ngongh mv daaih bun yie nyanc jiex. Ninh die gorngv, Ninh dorn aac, meih fungc hnangv nor hnamv? Meih fungc hnangv nor qiex jiez gorngv meih mv bieqc biauv oc? Dorn aac, nyungc-nyungc yie maaih nyei benx meih nyei niaa. Meih oix nyanc haaix nyungc, meih zoux haaix nyungc, naaiv nyungc-nyungc benx meih nyei nzengc. Mbuo buatc oc, dorn-hlo oc, ninh buatc ninh nyei qiex jiez jauv gengh mengh nyei yiem Lugaa Sou 15 zaang 27 yiemc. Ninh qiex jiez gorx, Ging-Sou gorngv ninh qiex jiez gorx ninh mv bieqc biauv. Ninh dorn, ninh nyei youz nzuonx daaih maah, ninh mv bieqc. Ninh die ziouc daaih tov ninh, ninh bieqc maah, dorn aah. Singx Nzung Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Singx Nzung Sou 37 zaang da'betv yiemc gorngv, Maiv dungx qiex jiez, oix zuqc guangc nqoi nouz mienh nyei hnyouv. Maiv dungx guaax hnyouv. Naaiv kungx dorh mienh mingh zoux orqv nyei sic hnangv. Cong-Mengh Sou 15 zaang 18 yiemc ninh gorngv, Ga'qiex beqv nyei mienh cuotv nzaeng jaax nyei sic, mv baac nyienz jienv ga'qiex nyei mienh bun nzaeng jaax nyei jauv dingh njiec. Ging-Sou ninh gorngv, Mienh gorngv waac ciouv mbuo dau longx nyei mienh, bun ninh mbuo zungv hnamv jiex oc. Yie mv baac hnangv nor, yie buatc Ging-Sou gorngv hnangv nor, gengh hnangv nor nyei. Se gorngv haaix nyungc mbuo mv horpc mbuo hnyouv nor, mienh gorngv longx gorngv mbuo, mbuo nor mbuo zungv nyaiv gorngv ciouv oc. Naaiv hnangv nor, mbuo fungc nyaiv duqv gorngv ciouv. Hnangv nor Tin-Hungh njaaux haaix nyungc yie gorngv taux qiex jiez jauv oc, mv deix hlaax nyieqc Tin-Hungh njaaux haaix nyungc yie. Yie doqc haaix ndau baac Tin-Hungh gorngv taux qiex jiez jauv oc, qiex jiez naaic hngongx, qiex jiez naaic hngongx, qiex jiez zoux zuiz jauv. Yie doqc taux haaix ndau baac, yie koi taux haaix nyungc baac, hoqc taux i hmuangv jauv, qiex jiez jauv, doqc Ging-Sou hnangv nor dorngx, kungx gorngv taux qiex jiez jauv hnangv. Weic zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nuqv taux nyei maengc, heuc yie zuqc gengh zaah longx, zuqc guangc longx. Da'faam nyungc yie bun mbuo mangc taux conquering anger, hingh jiex zuiz, fai hingh jiex qiex jiez nyei jauv, hingh jiex dongh mbuo zoux nyei, dongh bun mbuo haih benx zuiz nyei jauv, hingh jiex qiex jiez nyei jauv. Mbuo hnangv nor hingh jiex oc. Da'yietv oc, mbuo mouz laanh mienh mv gunv faix fai hlo fai camv fai zoqc fai oc, mbuo qiex jiez zoux zuiz dorngc nyei. Naaic mbuo zuqc bieqc hnyouv naaic nyei. Mbuo maaih ga'qiex beqv, maaih ga'qiex butv nyei, fai maaih ga'qiex qiex jiez nyei hnyouv. Mouz laanh mienh maaih nyei, camv deix zoqc deix. Mv baac Tin-Hungh nyei waac naaic zoux ndie zorc mbuo nyei oc. Se gorngv yie haaix zanc doqc taux, mv gunv mienh gorngv mbuo zungv haiz nyaiv aqv, gorngv gengh mbuo qiex jiez oc. Yie hnamv zaaic yiem ndau dorng zuangx zorqv mbuo qiex jiez mienh daaih oc, hnangv nor. Nor mbuo hnamv gaax oc, mbuo yiem ndau dorng zuangx mbuo nyei nqox qiex jiez mbuo auv nor, mbuo hnangv nor zoux, mbuo nyei auv qiex jiez mbuo nqox nor, mbuo hnangv nor buangh zuqc mienh. Mbuo zungv haiz nyaiv, mv baac yiem mbuo hnyouv dongh mv maaih mienh buatc jiex nyei ziangh hoc, yiem mbuo ganh nyei i hmuangv nyei dorngx oc. Mv baac se gorngv hnangv nor naaic, mbuo hnangv nor zoux maaih nyungc naaiv. Tin-Hungh nyei waac zoux ndie zorc yaac njaaux taux mbuo gorngv hnangv haaix nor hingh jiex fai gorngv haaix nor jaiv dongh oix qiex jiez nyei jauv. Oix hingh qiex jiez oc, oix zuqc bieqc hnyouv taux mv deix jauv oc. Yie buatc Ging-Sou naaic njaaux taux nor, se gorngv mbuo oix hingh jiex qiex jiez jauv, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux mv deix jauv oc. Da'yietv nyungc, qiex jiez fai ga'qiex beqv fai ga'qiex butv nyei mienh oc, mv zeiz mienh zoux bun mbuo, mv zeiz mienh cuoqv mbuo, mv zeiz gorngv sic cuotv daaih bun mbuo, mv baac mbuo ganh ginv yiem mbuo nyei hnyouv cuotv daaih. Da'yietv naaic mbuo zuqc zieqv duqv naaic. Se gorngv haaix dauh zieqv duqv naaic, ninh mbuo mv haih hingh jiex qiex jiez jauv. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo qiex jiez, mbuo maaih ga'qiex beqv ga'qiex butv fai oc, naaic mv zeiz mienh zoux daaih bun mbuo. Mv zeiz gorngv mienh zoux daaih hoic mbuo, mv zeiz gorngv mienh cuoqv zuqc mbuo, mv zeiz gorngv weic haaix nyungc sic, circumstance fai other people zoux haaix nyungc bun mbuo, mv maaih naaic hnangv nor. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv yiem Matv^taai Sou 15 zaang 19 yiemc oc, weic zuqc yiem mienh nyei hnyouv haih hnamv cuotv waaic nyei sic. Qiex jiez naaic benx waaic nyei sic oc, yiem hnyouv hnamv cuotv daaih. Mv maaih haaix dauh mienh zoux haaix nyungc haih cuoqv duqv zuqc meih qiex jiez. Meih qiex jiez naaic meih ginv oc. Mv gunv mienh zoux ndongc haaix waaic, mv baac meih haih ginv zoux longx nyei sic nyei. Yiem meih maengc meih haih ginv dau zoux nyei oc. Meih mv zeiz gorngv ginv qiex jiez daaih dau dongh ninh mbuo zoux waaic sic daaih tengx duqv meih. Naaic meih zuqc zieqv duqv naaic nyei, yaac zeiz nyei oc. Mv maaih haaix nyungc circumstance oc, meih buangh zuqc nyei sic naaic yiem meih maengc naaic haih bun meih qiex jiez oc, zoux bun meih qiex jiez. Hnangv yie gorngv nor, yie nyei maengc naaiv maaih ziex nyungc nyei. Mbuo gox jienv mingh, mbuo yienc jienv mingh lorqc. Zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc naaic, yie niouv jienv cie mingh nor, Janx naaic zoux haaix nyungc mv hiuv yiem highway nor. Mbuo niouv jienv mingh, mbuo yangh siepv wuov diuh oc, buatc ninh mbuo zunc jienv mbuo kuotv mingh siepv gormx fungc aqv. Liuz mbuo yietv tiuv mingh donx wuov diuh oc, yietv tiuv jiex hnangv, zoux haaix nyungc mv hiuv, ninh mbuo za'gengh aengx liemh zeih aengx jiex mbuo wuov diuh jauv ndaangc mingh. Liuz se gorngv mbuo mv hnamv longx nor, zungv haih zoux mbuo nyei nziaamv haih mbueix cuotv. Mv baac mbuo hnamv longx nor gorngv, o, zoux mv hiuv duqv zoux haaix nyungc, mv baac deix baav ninh mv baac simv jienv mienh daaih fai ni, deix baav ninh mv baac huaang jienv jiex naaic fai ni, deix baav ninh mv oix la'bieiv daanc zuqc ninh gingx fai ni, domh cie ga'hlen fai ni, mv baac ninh fai ninh mv oix janx zorqv ninh fai ni, ninh oix simv jiex naaic. Mbuo mv hiuv duqv zoux haaix nyungc oc. Liuz mienh hnangv nor jiex nditv zuqc fatv mbuo, mbuo daaih mv guen mv goux jiex mi'aqv. Ninh mbuo mingh mbuo nyei, mbuo mingh mbuo nyei, mv maaih dorngx qiex jiez. Weic zuqc naaic mbuo ginv oc, mienh jiex mbuo nyei ndaangc, mbuo mv haih yienc mienh jiex mbuo ndaangc. Mv baac mbuo haih ginv dongh mbuo haaix nor dau. Da'yietv oc, qiex jiez fai qiex beqv fai naaic mv zeiz mienh zoux daaih bun mbuo liuz cuoqv zuqc mbuo oc. Yie zuqc jangx zuqc daaih mienh gorngv meih mv zeiz fu'jueiv, mienh haaix nor cuoqv zuqc. Zeiz lorqc, mbuo zoux domh mienh, mienh zoux nyei sic deix baav haih dorngc zuqc mbuo nyei lorqc, mv baac mbuo mv zuqc qiex jiez taux mienh zoux dorngc nyei sic. Cuotv liuz qiex jiez taux zuiz jauv, qiex jiez taux orqv jauv, qiex jiez taux ngaengc hnyouv ngaengc jauv, qiex jiez taux waaic nyei sic. Mv daan hnangv, qiex jiez naaic, qiex jiez naaic, mv zeiz gorngv mbuo qiex jiez naaic weic zuqc mbuo nyei hnyouv hanc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, qiex jiez naaic, da'yietv oc, qiex jiez naaic mbuo ganh ginv oc. Da'nyeic nyungc qiex jiez naaic mbuo hnyouv hanc. Mbuo nyei hnyouv hanc qiex jiez oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yaagorpc Sou da'4 zaang da'1 yiemc taux da'2 yiemc gorngv, Yiem meih mbuo gu'nyuoz haaix nyungc bun mienh, bun meih mbuo nzaeng jaax mborqv jaax? Mbuo naaic gaax mbuo ganh, zoux haaix nyungc yie nzaeng jaax mborqv jaax oc? Nzaeng jaax mborqv jaax se laaix meih mbuo nyei hnyouv maaih hanc nyei sic cingx hoic meih mbuo mborqv jaax maiv zeiz? Meih mbuo hanc oix duqv ga'naaiv yaac maiv haih duqv, ziouc daix mienh, mauv mienh nyei ga'naaiv, mv baac maiv haih duqv, ziouc nzaeng jaax mborqv jaax. Meih mbuo oix longc nyei, meih mbuo maiv maaih, weic zuqc meih mbuo maiv tov Tin-Hungh. Da'yietv, mbuo, weic zuqc mbuo qiex jiez naaic weic zuqc mbuo ganh ginv. Da'nyeic naaic qiex jiez oc weic zuqc mbuo hanc. Mbuo hanc oix duqv nyei mbuo mv duqv oc. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, nzunc nzunc mbuo nzaeng jaax yiem mbuo nyei maengc mv baac hnangv nor nyei. Mv gunv gorngv mienh zoux dorngc mbuo fai mbuo zoux dorngc mienh fai oc, mbuo mv duqv mbuo nyei weih, weic zuqc mbuo oix zuqc, mbuo oix hingh. Maaih i hmuangv mienh mbuo nzaeng jaax, yie gorngv mbuox ninh mbuo, meih nzaeng duqv hingh meih auv oc, ndortv meih auv naaic hnangv naaiv zic bun meih. Mv zuqc hingh nyei nzaeng jaax naaic, mbuo laanh mbuoqc laanh yie fiev deix nzung oc. Tin-Hungh mbuox mbuo laanh korv-lienh laanh, laanh hnamv laanh, laanh fu-sux laanh, laanh mbuoqc laanh. Mbuo i hmuangv naaic benx yietc norm sin oc. Mbuo nzaeng duqv hingh mbuo nyei auv naaic, mbuo nzaeng duqv hingh mbuo ganh naaic hnangv nor maaih haaix nyungc jaax-zinh bun mbuo? Mbuo nzaeng duqv hingh mbuo nyei nqox, mbuo nzaeng duqv hingh mbuo ganh naaic maaih haaix nyungc jaax-zinh bun mbuo? Mbuo qiex jiez da'yietv oc, weic zuqc mbuo ganh ginv. Da'nyeic nyungc oc, mbuo maaih hnyouv hanc, liuz mbuo hanc nyei mbuo mv duqv oc, liuz mbuo nzaeng dongh mbuo nyei. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux cuotv liuz mbuo zieqv duqv naaiv oc, aqc duqv mbuo nyei yienc nyei oc. Qiex jiez da'faam nyungc oc, qiex jiez naaic mv haih zoux duqv haaix nyungc horpc Tin-Hungh. Naaic hnangv nor, qiex jiez zuiz nyei jauv, qiex jiez mbuo haih zoux zuiz naaic mv maaih haaix nyungc haih zoux horpc Tin-Hungh. Yaagorpc Sou da'1 zaang 19 yiemc taux 20 yiemc oc, qiex jiez naaic zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Matv^tai Sou da'5 zaang 22 yiemc ninh gorngv, Mv baac yie mbuox meih mbuo, haaix dauh qiex jiez ninh nyei gorx-youz zungv zuqc siemv zuiz aqv. Haaix dauh qiex jiez ninh gorx-youz zuqc siemv zuiz nor. Hnangv nor mbuo fungc maaih doic qiex jiez mbuo nyei hmuangv doic? Mbuo haaix nor maaih doic qiex jiez mbuo nyei auv mbuo nqox oc? Yie naaic gorngv maaih deix mbuo mienh gorngv mbuo zungv muangx oc. So Tin-Hungh nyei waac gorngv mbuo mv muangx naaic, haaix dauh gorngv duqv mbuo muangx oc? Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, se gorngv meih mbuo qiex jiez mbuo nyei gorx-youz, mbuo zungv zuqc Tin-Hungh siemv zuiz. Qiex jiez yiem hnyouv naaic dorngx mbuo yiem hnyouv daix mienh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Qiex jiez naaic hnangv mbuo buatc naaiv jienv nyei mbuo mangc taux, sortv ndongc naaiv liuz naaic maaih haaix nyungc bun mbuo qiex jiez oc. Ging-Sou ninh gorngv qiex jiez oc, bun qiex jiez mv dungx bun mba'hnoi ndortv naaic. Yie nor yietc dauh yie gorngv waac siepv nyei, mv baac se gorngv mbuo naaic meix oc, naaic nyei maa mbuo, mbuo hiuv duqv nyei. Yie naaic zoqc nyei dongh bun yie qiex jiez daaih liuz yie bueix njormh mv baac mv klo. Zoqc nyei yiem maengc yie samv zaic oc. Samv hingh gorngv samv nzengc dongh gorngv yie gengh haih qiex jiez gorngv mienh bueix mv njormh oc. Nzunc baav mienh zoux daaih dongh nor hoc yie qiex jiez gorngv oc. Qiex jiez dorngc mi'aqv, zungv zoux zuiz mi'aqv oc. Liuz hiuv duqv dorngc Tin-Hungh liuz, nyiemc liuz Tin-Hungh. Sortv yie dorngc Tin-Hungh, nyiemc liuz Tin-Hungh, dorngc mienh, yie gorngv mbuox mienh, Naaiv naaic yie qiex dorngc meih. Aqc gorngv bun mbuo mv fungc aqv. Aengx gorngv mbuox mienh. Mv baac gorngv bun mbuo ih hnoi jiex liuz mba'hnoi ndortv nzengc mv baac corc mv caux mienh gorngv waac. Nyei maengc naaic zoqc nyei mv maaih naaic oc. Mv gunv nyei hmuangv doic fai ni, nyei maa mbuo fai ni, dongh yie hiuv nyei mienh fai oc, naaic zoqc nyei hnangv nor. Ninh gorngv taux mbuo Cong-Mengh Sou 15 zaang 18 yiemc ninh gorngv, Ga'qiex beqv nyei mienh coqv cuotv nzaeng jaax, mv baac nyienz jienv oc ga'qiex nyei mienh bun jaax zoqc njiec. Mbuo mangc taux hnangv nor, mv dauh gorngv hlo deix, wuov dauh gorngv hlo deix, wuov dauh gorngv gauh hlo deix nor mienh gauh haiz, mv dauh gorngv gauh hlo deix. Yietc dauh mienh muangx mv haiz yietc nyungc i hmuangv naaic hnangv nor. Yie dorng jaa gengh lauh duqv 15 hnyangx hnangv, mbuo maaih ziex dauh dorng jaa zungv gauh gox yie, mbuo horpc zuqc njaaux taux naaiv oc. Mv baac yiem mv deix 15 hnyangx yie hoqc duqv naaic hnangv nor, i hmuangv naaic, se gorngv mbuo maaih haaix nyungc gorngv mbuox doic naaic, faix nyei gorngv waac-sapv naaic gauh nqaengc. Gorngv oc, yie hnamv meih, meih zoux naaiv mv horpc, hnangv nor gauh longx deix. Gorngv nqaengc nqaengc gorngv naaic, mv gunv yie ganh yie mv nangc oix muangx. Nyei auv gorngv daaih yie mv muangx. Yie sienx gorngv mbuo nyei auv gorngv mbuo, mbuo mv muangx. Mbuo nqox gorngv mbuo, mbuo ganh mv oix muangx. Yie zoux nqox mienh gorngv mbuo nyei auv, ninh yaac mv oix muangx. Weic zuqc ninh buatc jienv hnangv nor, qiex jiez naaic mv maaih haaix nyungc zoux duqv horpc nyei jauv. Qiex jiez naaic zaih dangh nziouv zanc oc, corc mv maaih dauh simv nqoi daaih nzaeng jaax jauv hnangv. Nzaeng jaax naaic hnamv yiem i hmuangv naaic hnangv nor, hnangv mbuo dorh nyaanh an nyaanh lamz nor, jaa an camv, jaa maaih camv, mv baac jaa zorqv cuotv zoux gorx mv maaih oc. I hmuangv nyei hnamv naaic hnangv nor, zorqv cuotv zorqv cuotv zoux dongh nor mv maaih yiem naaic oc. Liuz mbuo zuqc jaa, zuqc jaa. Qiex jiez, Ging-Sou ninh gorngv nqa'haav laai qiex jiez koi gaengh bun mienv nyei hungh maaih qangx nduov mbuo baamz zuiz. Da'yietv jiex dauh mienh Tin-Hungh gorngv, mienv nyei zuiz oc, mienv oc, mbaapv jienv meih nyei gaengh ndaangc. Zorqv mbuo haaix zanc yietv qiex jiez mbuo haiz oc, hnyouv nor mbuo zoux hnyouv mv zuqc aqv, m'zing mangc yaac mv zuqc, nzuih gorngv nyei cuotv yaac mv zuqc aqv, m'normh yaac muangx mv zuqc nyei jauv. Mbuo daaih hnangv nor, mv baac yie hnangv nor, mv baac yie sienx gorngv yie baamh mienh nor daaih mbuo mv baac hnangv nor nyei. Mbuo yietv jiez gorn qiex jiez daaih nor, mbuo nyei m'zing mbuo yaac mangc mv nangc longx, mbuo muangx mv nangc longx, mienh gorngv nyei mbuo mv muangx aqv. Zuqc nyei jauv mbuo mv muangx aqv. Mbuo gorngv nyei cuotv nor, gorngv cuotv daaih mbuo hiuv duqv mbuo siou mv nzuonx aqv, mv baac haaix nyungc doqc jiex mbuo gorngv cuotv aqv. Liuz gorngv cuotv daaih hitv dangh mbuo longx mbuo siou mv nzuonx, mbuo tov ndongc haaix lauh mv baac mienh mv haih jangx duqv mbuo zuqc zuqc taux mi'aqv. Naaiv jienv nyei nyuoqc qiex jiez naaic koi gaengh daaih bun mienv nyei hungh bieqc nduov mbuo baamz zuiz. E^fe^so Sou da'feix zaang 26 taux 27 gorngv, se gorngv meih mbuo qiex jiez, maiv dungx qiex jiez daaih baamz zuiz, yaac maiv dungx oc ziangh hnoi qiex jiez taux mba'hnoi ndortv. Se gorngv mbuo qiex jiez lauh mienh oc, mv dien fai fiuv sic, jaa hnamv jaa qiex jiez, jaa hnamv jaa qiex jiez, qiex jiez gorngv bueix njormh nor, yietc hnoi benx i hnoi, i hnoi benx buo hnoi, buo hnoi benx biei hnoi oc. Sortv dongh nyungc mienh oc, mbuo mv zeiz maaih sic taux mbuo nyei auv, mv zeiz maaih sic caux mienh, mbuo maaih sic caux Tin-Hungh oc. Weic zuqc mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv se daaih gorngv oc, mv gunv mienh zoux haaix nyungc baac, mienh zoux bun mbuo naaic mbuo mv haih yienc oc. Mv baac mbuo haih yienc, mbuo haih nor dau taux mienh zoux nyei sic. Naaiv yie hoqc taux yietc nyungc hnangv nor. Mienh zoux cuoqv mbuo, zoux ziex nyungc hoic mbuo, gorngv ziex nyungc daaih bun mbuo fai deix naaic, mbuo mv haih yienc yietc nyungc mienh zoux nyei jauv. Mv baac mbuo haih yienc dongh mbuo haih nor dau dongh ninh mbuo zoux nyei sic. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Mbuo haih hingh qiex jiez naaic, se gorngv mbuo zieqv duqv, mbuo yaac nyiemc gorngv qiex jiez naaic benx zuiz. Mv dungx dorh daaih jaiv sin yaac gorngv nyei die qiex jiez, yie qiex jiez oc. Maaih deix mienh gorngv, yie daaih zuotc nyei die, nyei ong daaih qiex jiez beqv, nyei die qiex jiez beqv, ih zanc yie qiex jiez beqv. Mv dungx dorh daaih jaiv sin. Dongh nyungc mienh mv maaih hnoi yienc, yaac mv maaih hnoi zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv. Qiex jiez naaic zoux zuiz naaic dorngc Tin-Hungh, meih zuqc hiuv duqv naaic oc. Meih sienx Tin-Hungh nyei mienh, liuz naaic meih mv haih gorngv nyei die qiex jiez, yie qiex jiez, liuz bun qangx hnangv nyei gux gorngv nor, bun qangx dongh mbuo jaiv sin gorngv yie qiex beqv naaic weic zuqc zuangv zaangc. Zuiz zeiz lorqc bun mbuo, mv baac qiex jiez beqv naaic mv zeiz zuangv zaangc. Yie oc nyei dorn oc, nyei die, yie buatc nyei die hnangv nor zoux, zinh ndaangc nyei die mv njaaux jiex gorngv qiex jiez naaic benx zuiz. Mbuo m'jangc dorn naaic mbuo zoux hnangv nor, sieqv dorn mv muangx mbuo, gamh nziex mbuo. Laaic duqv hnangv nor faix, yie ziouc buatc mbuo hnangv nor zoux, buatc ziangh laangz mienh hnangv nor zoux, gorngv waac nqongh nqongh nyei naaiv, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Hnangv nor gorngv naaic, ninh mbuo auv ndoqv jienv ninh mbuo nqorngv, mv baac hnyouv mun gorngv, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv nor, mv cau fiem taux naaic. Liuz ninh mbuo hnangv nor gorngv daaih naaic, daaih ninh mbuo muangx aqv oc. Liuz wuov zuqc hnoi nor buatc hnangv nor, laaic duqv hnangv nor, hiuv duqv Tin-Hungh daaih naaic mv zeiz hnangv nor. Yie njaaux taux nyei dorn gorngv, haaix nyungc dongh mv benx, mv duqv zuotc meih die nyei nyungc zoux. Orqc, meih muoc mbuo zoux naaic meih mv qiex jiez ninh mbuo, mv maaih qiex jiez ninh mbuo sieqv dorn. Se gorngv meih mv hnangv meih qiex jiez meih muoc mbuo nor, dingh hnoi meih qiex jiez meih auv aqv, meih zuqc zoux longx. Liuz ih zanc ninh suonc gorngv bun ninh muoc mbuo, ziex nyungc yie haih gorngv, aav, zoux seix deix maah, ninh muoc hnangv naaic mv gamh nziex. Mbuo haih gorngv naaic, liuz jangx taux mbuo ganh njaaux taux ninh gorngv heuc liuz zuqc suonc zingh suonc eix bun ninh muoc mbuo. Ninh mbuo benx sieqv dorn, ninh mbuo gauh mau deix, zorc ninh mbuo hnyouv. Yie gorngv naaiv hnangv nor nyei, se gorngv mbuo mv zieqv duqv oc, mbuo mv zipv taux gorngv qiex jiez naaic benx zuiz dorngc Tin-Hungh nor, mv maaih dauh yienc. Gox nzuonx seix mv baac ninh mbuo daaih hnangv nor se binc aqv, qiex jiez nzuonx seix duqv mi'aqv, dorngc Tin-Hungh yietc seix. Mbuo zuqc nyiemc bun Ziouv, se gorngv mbuo dorngc mienh mbuo yaac zuqc nyiemc bun mienh oc, qiex jiez jauv naaic hnangv nor. Mv maaih jiex bun mbuo jangc dorn naaic hnangv nor. Zinh ndaangc mbuo gorngv mbuo jangc dorn naaic mv tov auv, haaix jiex hnangv. Mbuo jangc dorn mv tov auv nor, se gorngv mbuo zoux dorngc mi'aqv, mbuo zuqc tov mbuo auv gorngv, Ei, yie tov zuiz oc. A'jang naaic meih zoux daaih yie mv bieqc hnyouv dorngc, yie gorngv dorngc meih, yie qiex jiez dorngc meih. Longx nyei auv naaic ninh mbuo gorngv, O, seix gaax maah, dauh lov zuqc tov nzunc yie hnangv, mv zeiz lorqc. Longx nyei auv gorngv, M'dauh nqox naaic ninh benx zien jangc dorn. Zien jangc dorn nyei mienh naaic ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo dorngc nyei. Ninh mbuo hiuv duqv dorngc, ninh mbuo yaac mv nzauh taux gorngv mienh mangc taux ninh mbuo hmien, ninh mbuo nzauh taux gorngv ninh mbuo caux yie hnangv nor zuqc, ninh daaih hnangv nor gorngv naaic, yie gengh a'hneiv, wuov nzunc yie aengx gauh tongx nimc ninh nyei nqox nyei mienh. Mv baac zorqv zoux dorngc baac mv maaih hmien gorngv dorngc, gorngv ninh dorngc nyei mienh oc. M'dauh mienh naaic ninh mv maaih hmien yiemc ninh ganh zoux faix nyei mienh. Mv gunv ga'nyiec mienh oc, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac mienh gorngv mienh taaih mbuo fai oc. Mv baac meih ganh nyei auv gorngv naaic ninh zoux dorngc, ninh zungv mv haih gorngv ninh dorngc. Tov mbuo nyei auv aqc nyei oc, tov mbuo fu'jueiv nyei hnangv nor aqc. Yie mv haih la'kuqv maaih nzunc da'yietv jiex nzunc yie tov nyei fu'jueiv oc. Yie mv haih la'kuqv naaic, yie bueix jienv njormh. Yie njormh mingh naaic mienh ndanc zuqc yie nyie daaih mv nzang nziepv nyei oc. Yie njormh jienv liuz nyei fu'jueiv tiux tiux tiux, mv duqv haaix dauh dorngc hiuv jiez sin daaih m'zing zanc siqv nyei. Weic zuqc njormh jienv ndaamv-jauv ndaamv-jungh mienh ndanc nyie daaih oc, liuz mv hiuv duqv qiex jiez haic, heuc dingh dingh mbuo mv muangx zoux haaix nyungc nor, yie zorqv nyei houc hlaang daaih, heuc daaih naaiv nor yietc dauh fitv yietc biaav liuz ninh. Liuz nyei maa zueiz jienv hmuangv oc, liuz ninh mangc jienv mv ko lo, nyei maa mbuo naaic ninh mbuo hiuv duqv nyei oc. Se gorngv yie mbuo mborqv njaaux ninh mbuo fu'jueiv nor, ninh mbuo mangc jienv naaic, yie mbuo nyei fu'jueiv ninh mbuo mangc jienv. Se gorngv zoux haaix nyungc horpc nor, dangh baac liuz ninh mbuo sai gorngv dongh norm ziouc ninh mbuo gorngv nor, hiuv duqv ninh mbuo haih cong zuqc fu'jueiv, nor bun ninh fu'jueiv tiux mingh lorz ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo mv oix bun ninh mbuo hnangv nor. Yie mbuo zinh ndaangc yie mbuo maaih fu'jueiv yie mbuo gorngv mbuox ninh mbuo mi'aqv, mbuo zoux gux, mbuo hnamv mbuo fu'jueiv nyei, yie mbuo zoux domh mienh aengx gauh fatv deix yie mbuo gauh hnamv. Mv baac se gorngv yie mbuo zoux nyei mv horpc mbuo bingx jienv mbuox yie mbuo duqv nyei. Zoux wuov zanc hnoi nor yie mborqv liuz ninh mbuo oc, liuz hitv dangh lauh deix muangx gorngv mingh gaax zaah daaih, zaah mingh zaah daaih, Ov, yie dorn mv dorngc, mborqv dorngc mi'aqv ov. Wuov nzunc nqa'haav nyei maa gorngv meih mborqv dorngc mi'aqv, meih mv mangc longx naaic. Nyei auv gorngv meih mborqv dorngc mi'aqv, meih zuqc mingh tov meih dorn aqv. Wuov nzunc, ov, tov nyei dorn hnangv nor, mbuo ganh dorn mbuo da'yietv jiex nzunc faix gorx, mbuo nzauh jienv gorngv mbuo tov ninh, da'hoi ninh duqv daamv fai ni? Tov ninh nor daaih ninh gorngv naaic meih die hnangv nor fai ni, ninh mv tongx nimc ninh die fai ni? Tov ninh nor daaih ninh mv muangx ninh die fai oc? Yie gorngv mbuox ninh dorn aac, yie hnamv meih nyei, yie mborqv dorngc meih. Yie horpc zuqc zaah liuz zoux haaix nyungc oc? Yie gorngv mbuox meih, horpc zuqc mborqv duqv horpc nyei. Mv baac yie qiex jiez jiez sin daaih, yie qiex jiez liuz zoux zuiz dorngc meih. Tov meih guangc nyei zuiz oc. Ninh zingh mueic cuotv daaih oc. Ninh qam jienv yie oc. Liuz bun yie hnangv nor zoux oc. Zuqc nyei maa gorngv mbuox yie gorngv, meih naaic mv zaah haaix nyungc fai mv zuqc gorngv haaix nyungc oc. Liuz bun yie hiuv duqv gorngv dieh nzunc oc, maaih haaix nyungc sic hnangv nor nor, mv duqv qiex jiez daaih zoux dorngc, zoux dorngc naaic hnamv nzuonx oc. Liuz buatc taux naaiv liuz, nzunc hnoi yie naaiv mingh naaic gauh zaah longx deix. Yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei aac. Se gorngv mbuo gengh qiex jiez oc, zoux liuz zuiz, mbuo zuqc tov Tin-Hungh, yaac zuqc tov dongh mbuo dorngc nyei mienh, yiem ga'hlen nyei mienh. Mbuo mv dungx jaiv sin oc. Yie haih jaiv sin gorngv yie zoux die, yie fu'jueiv tov nyei fu'jueiv, yie dorh ninh kouv gorx, yie puangv ninh hlo daaih, yie yungz ninh daaih. Zoux maa mienh hnangv nor gorngv oc. Yie se mv zuqc yungz, mv zuqc puangv oc. Yie haih hnangv nor jaiv sin nyei lorqc. Mv baac yie oix goux jienv nyei dorn nyei hnyouv bun ninh hiuv duqv gorngv oc, die dorngc mv baac die haih tov duqv nyei. Die naaic benx baamh mienh maaih ziouc dorngc nyei. Oix bun ninh buatc yie naaic dongh nyungc, ninh dieh nzunc ninh maaih haaix nyungc ninh haih caux yie gorngv duqv nyei. Da'yietv oc, mbuo haih hingh jiex naaic weic zuqc mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz dongh mbuo zoux dorngc nyei. Mbuo haih hingh jiex qiex jiez nyei oc, se gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, sueih ninh jauv win. Mienh zoux nyei jauv bun mbuo naaic, mbuo mv haih qiex jiez naaic weic zuqc mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, maiv dungx jauv win, oix zuqc jiu bun Tin-Hungh, sueih Tin-Hungh mbenc, weic zuqc maaih waac fiev jienv Ging-Sou gorngv, Ziouv oix jauv win se yiem yie, yie za'gengh oix jauv. Mbuo qiex jiez camv nyei oc, weic zuqc mienh zoux dorngc mbuo. Mienh gorngv doqc mbuo, zoux hoic mbuo, mienh zoux da'ki mbuo, zoux ziex nyungc daaih mbuo qiex jiez gorngv mbuo oix jauv win. Mv baac weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh, Tin-Hungh gorngv sueih ninh ganh jauv win, ninh ganh dingc, ninh ganh paaiv. Se gorngv mbuo sueih Tin-Hungh nor, mbuo mv zuqc qiex jiez mienh oc. Maaih ziex dauh zoux dorngc mbuo, mv baac mbuo sueih Tin-Hungh mbenc, sueih Tin-Hungh liuc leiz, Tin-Hungh hiuv duqv nyei, Tin-Hungh ninh baengh fim nyei Tin-Hungh, Tin-Hungh zingx nyei Tin-Hungh, ninh naaic nyungc-nyungc ninh zoux daaih horpc nyei. Mbuo sueih ninh ganh mbenc, sueih ninh ganh dingc, mv zeiz mbuo zoux nyei gong, mbuo mv zeiz Tin-Hungh, mbuo mv hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Mbuo juix bun Tin-Hungh, fungx bun Tin-Hungh, liuz mbuo mv zuqc qiex jiez taux deix sic. Mbuo hiuv duqv nyei oc, maaih ziex nyungc longx nyei mienh gorngv, maaih ziex nyungc zungv mv zeiz jauv, mienh zungv gorngv hnangv nor mbuo gauh qiex jiez oc. Yie jangx zuqc wuov dauh mienh yie mv haih la'kuqv, yie buatc norm fangx oc. Zinh ndaangc maaih ziangh hoc ninh mbuo buangh zuqc doic, mv dauh mienh mangc joux waac ninh gorngv doqc gorx ninh mv fungc oc. Ninh nyaiv gorx liemh waac gorngv cuotv mi'aqv. Qiex jiez gorx mienh maiv maaih hmuangx nyei liemh waac gorngv cuotv, lenh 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 nyei mingh mi'aqv. Yiem mv nzunc wuic hnangv nor. Mv baac liuz dieh hnoi aengx maaih nzunc wuic buangh zuqc doic. Yiem naaic daaih oc, ninh hnamv jienv waac gorngv dieh nzunc yie buatc mv dauh mienh yie hnangv nor gorngv, yie hnangv nor jauv dangh ninh, mangc dangh ninh nzuonx, ninh mangc mv duqv mv dauh mienh koi nzuih aqv. Dieh nzunc ninh buangh zuqc mangc mv duqv mienh koi nzuih, koi nzuih daaih ziex nyungc mangc taux mv dauh mienh. Baamh mienh ninh mbuo hnangv nor zoux oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zeiz hnangv nor. Mbuo mv zeiz qiex jiez daaih lauh gorx ziex laaic lauh yiem mbu'ndongx nqaeqv jienv, mangc mv duqv buangh zuqc dauh mienh mangc ziex donx ninh oc. Gorngv ziex donx ninh, ninh jauv dangh win nor daaih mbuo hnyouv duqv longx. Mv baac dauh mienh yiem ninh hnyouv naaic mienh mangc taux mv zeiz duqv longx lorqc. Meih hnangv nor gorngv nyei mienh hoic zuqc meih ganh, hoic zuqc ga'hlen haiz nyei mienh hnangv. Weic naaiv oc, mbuo zuqc faix fim nyei taux qiex jiez jauv. Yie gorngv taux yie ganh oc, zuqc faix fim nyei qiex jiez jauv. Qiex jiez dongh Tin-Hungh oix mbuo qiex jiez nyei. Qiex jiez taux orqv nyei jauv, qiex jiez taux zuiz nyei jauv, qiex jiez taux waaic nyei jauv, qiex jiez taux dorh hnyouv ngaengc nyei jauv. Qiex jiez mv baac mv duqv zoux zuiz hoic mbuo ganh, mv duqv zoux qiex jiez daaih zoux zuiz hoic yiemh hlen nyei mienh. Yie hiuv duqv nyei oc, nyei fu'jueiv naaic ninh mbuo muangx jienv nyei. Se gorngv yie gorngv haaix nyungc mbui deix nor, ninh mbuo zungv laaic duqv ninh maa mbuo nzaeng jaax. Yie naaic maiv haih excited, ninh mbuo oix hiuv duqv nyei, weic zuqc biauv naaic yiem jienv norm biauv oc, mbuo mv haih gem jienv. Cong mbuo gorngv deix waac fu'jueiv hiuv duqv nyei. Zoux mv daan gorngv mbuo ganh i hmuangv haiz hnangv, mv baac mbuo fu'jueiv zungv mangc jienv muangx jienv nyei. Zoux naaic hiuv duqv hnangv nor nyei, qiex jiez duqv zoux zuiz hoic ganh, zoux zuiz hoic mbuo nyei ga'hlen nyei mienh. Ziex nzunc oc, mienh zoux qiex jiez mbuo, mbuo daaih mbuo noic duqv mienh, mbuo daaih qiex jiez hoic mbuo ganh hmuangv doic oc. Yie gorngv mbuox mbuo niaa, maaih dauh mienh yiem zoux gong dorngx oc, mienh zoux hoic ninh qiex jiez daaih nzuonx daaih noic duqv haaix dauh, nzuonx daaih hoic ninh auv. Gorngv hoic ninh auv, ninh auv qiex jiez gorngv noic duqv nyungc hoic ninh fu'jueiv, ninh fu'jueiv qiex jiez gorngv maiv dauh noic duqv mingh ndiqv lauh ninh saeng-kuv oc. Ninh nqox nzuonx daaih ndiqv lauh ninh saeng-kuv, ninh zungv gaux mi'aqv, mv zuqc hoic ninh auv, mv zuqc hoic ninh fu'jueiv mi'aqv. Yie mv zeiz gorngv ndiqv saeng-kuv naaic longx lorqc, mv baac yie gorngv eix leiz naaic, mbuo zoux nyei zuiz naaic hnangv nor maaih ripple effect, yietc kang jiex yietc kang mbuo zoux nyei qiex jiez naaic hnangv nor. Weic naaiv se gorngv mbuo maaih qiex jiez nyei zuiz oc, oix zuqc nyiemc, oix zuqc ndaam-dorng, mv dungx pienx bun mienh oc. Mv dungx gorngv weic meih hnangv nor gorngv daaih yie qiex jiez, mv gunv mienh hnangv nor gorngv aqv baac, weic meih hnangv nor zoux daaih yie qiex jiez, mv gunv mienh hnangv nor zoux aqv baac. Mienh zoux nyei meih mv haih yienc, mv baac meih haih ginv nyei oc. Weic naaiv yie buatc longx nyei nyungc, mbuo zuqc ndaam-dorng mbuo zoux nyei, mv zeiz jaiv sin, mv zeiz gorngv guaix mienh. Maaih camv yaac mbuo mv oix ndaam sin, mbuo gorngv guaix mienh, mienh hnangv zoux daaih yie qiex jiez, zorngv mienh hnangv nor zoux nor yie qiex jiez lorqc. Mv gunv mienh zoux haaix nyungc aqv baac, meih haih ginv qiex jiez nyei. Qiex jiez naaic benx meih ganh nyei ginv yiem meih nyei maengc, mv maaih dauh heuc meih ginv qiex jiez. Qiex jiez naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux, se gorngv mbuo zingx nyei bun mbuo nor, mbuo mouz laanh mienh mv gunv camv fai zoqc, maqc fai saa nyei oc, yiem mbuo nyei maengc. Maaih deix naaic maqc gorx qiex jiez haaix zanc qiex jiez jienv. Maaih deix yie gorngv liuz daaih nzuonx mingh, maaih deix zungv qiex jiez mi'aqv maaih nyei. Maqc fai saa fai oc, mbuo qiex jiez liuz mbuo zoux zuiz nyei. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, ninh nyei waac benx zorc mbuo nyei maengc. Ninh nyei waac benx zorc mbuo oc, bun mbuo haih hingh jiex qiex jiez, qiex jiez jauv oc, hnangv haaix nor goux jienv mbuo nyei maengc. Tin-Hungh waac mbuox mbuo gorngv haaix nor goux jienv mbuo nyei maengc. Jangx jienv oc, mbuo qiex jiez naaic mv zeiz yietc hnoi qiex jiez daaih nyei. Maaih deix naaic ninh mbuo faix nyei ziangh hoc qiex jiez daaih zoux guenx mi'aqv, zoux guenx benx guenx mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo buatc ninh mbuo domh mienh qiex jiez fai ninh mbuo zuotc jienv qiex jiez gorngv waac hlo fai zuotc jienv gorngv waac hlo. Liuz nor mbuo yienc naaic mv zeiz liemh zeih haih yienc, mbuo zuqc zoux guenx daaih. Yietv buatc haaix nyungc nor mbuo zuqc jangx gorngv yie mv qiex jiez taux naaic, yie mv qiex jiez taux naaic zuqc gorngv waac longx nyei, zuqc tauv dangh qiex gorngv longx deix. Bieqc daaih naaic hnangv nor nyei, mbuo haih ginv nyei, yie haih ginv nyei. Yie ginv qiex jiez mv baac mv qiex jiez taux zoux zuiz nyei jauv. Naaiv jienv nyei hnangv nor, zorqv mbuo zingx nyei bun mbuo naaic hnangv nor, yaac zingx nyei bun mbuo, mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo naaic yietc nyungc naaic, jienv nyei mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv haih zorc mienh oc. Mbuo mv haih yienc mienh nyei. Maaih deix naaic se gorngv mienh hnangv nor zoux ninh yie mv qiex jiez lorqc, mienh hnangv nor gorngv ninh yie mv qiex jiez lorqc, mbuo mv haih yienc mienh. Mv baac mbuo haih yienc mbuo dau nyei, haih yienc mbuo zoux nyei sic nyei. Naaic jienv nyei bun mbuo zuqc zieqv duqv naaic, mbuo haih gunv duqv mbuo nyei. Nduqc nyungc mbuo haih gunv duqv naaic, haih gunv duqv mbuo nyei qiex, haih gunv duqv mbuo ga'qiex, gunv duqv mbuo haih gorngv oc. Naaiv naaic yie jangx daaih hnangv nor, mv gunv mienh zoux haaix nyungc baac yie gunv duqv yie haaix nyungc cuotv nyei nzuih nyei oc. Naaic nor gunv jienv mbuo nyei ga'qiex, mbuo nyei qiex naaic gunv jienv hnangv nor. Mv baac mbuo mv haih gunv mienh zoux nyei, mv baac mbuo gunv mbuo dau nyei. Mbuo dau nyei naaic mbuo haih gunv nyei. Naaic gaax mbuo ganh oc, yie gorngv cuotv yie zoux nyei sic naaic Tin-Hungh duqv njang-laangc nyei fai? Naaiv hnangv nor nyei, yie zoux nyei sic hnangv gorngv maaih dauh kaeqv mienh yiem jienv mbuo biauv nor, yie hnangv nor zoux nyei fai? Maaih dauh mienh yiem jienv naaiv nor, yie hnangv nor zoux nyei fai? Tin-Hungh zanc-zanc yiem jienv nyei, meih hnangv nor zoux nyei fai oc? Hingh jiex oc, hingh jiex qiex jiez fai gorngv hingh jiex zuiz jauv hnangv yie gorngv nor mv zeiz liemh zeih. Yie gorngv yie ziex hnyangx struggle oc, yie naaic maaih deix mienh gorngv mbuox mbuo, mbuo laaic duqv gorngv hnoi-hnoi qiex jiez, mv zeiz hnangv nor lorqc. Buo biei hlaax nyieqc cuotv mingh fai oc, maaih nzunc nzunc baav qiex jiez daaih mv horpc zuqc qiex jiez hnangv nor maaih cuotv daaih. Mv baac yie mv oix hnangv nor, weic zuqc qiex jiez daaih nor mv daan hoic zuqc nyei maengc, hoic zuqc yiem ga'hlen nyei maengc. Zoux qiex jiez daaih bun mienh hnyouv mun oc, weic zuqc mbuo qiex jiez daaih zoux mv horpc haaix nyungc sic. Mbuo qiex jiez daaih mbuo gorngv nyei waac naaic mv horpc mienh. Zoux hnangv nor yie mv oix hnangv nor maaih nyungc sic. Naaiv nor mbuo haih hingh jiex naaiv, yietc hnoi yietc hnoi mbuo zuqc manc-manc manc-manc zorc jienv mbuo nyei maengc mingh. Weic zuqc qiex jiez nyei mienh oc, mbuo qiex jiez daaih lauh, zorc yaac zuqc longc lauh nyei zorc. Mbuo longc ziangh hoc doqc Ging-Sou, mbuo longc ziangh hoc daux gaux, mbuo longc ziangh hoc bun Singx Lingh, bangc kaux Singx Lingh. Se gorngv mbuo haaix dauh mienh maaih haaix nyungc qiex jiez oc, hnangv yie gorngv nor, nzunc baav mbuo fu'jueiv zoux dorngc oc, mbuo daaih bangc nor dorngx qiex jiez ziangh hoc mi'aqv oc. Nor zorqv mbuo hnangv nor, mbuo ziex nzunc mbuo qiex jiez daaih zoux zuiz oc, weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz, mbuo qiex jiez zoux zuiz. Yie gorngv mbuo nyei fu'jueiv oc, maaih ziex nzunc ninh mbuo qiex jiez gorngv, yie gorngv mbuo bieqc biauv zuov dangh yie oc. Se gorngv mbuo qiex zoux dorngc mi'aqv, bieqc biauv zuov dangh yie nor, yie qiex jiez baamc nor, yie mv zoux zuiz mi'aqv oc. Mv zeiz naaiv dangh naaiv, yie mborqv njaaux mbuo nor, mv zeiz mborqv njaaux weic zuqc Tin-Hungh nyei waac njaaux taux mbuo gorngv mbuo zoux dorngc, yie zuqc mborqv njaaux mbuo weic zuqc oix bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mv zeiz. Yie mborqv bun mbuo nyei ga'qiex fiu aqv, weic zuqc qiex jiez haic. Heuc mbuo bieqc gu'nyuoz biauv mingh zuov jienv, bun ninh mbuo bieqc gu'nyuoz zuov jienv, cuotv hanc nzengc oc. Nyei die bieqc daaih mv nzunc nor, mv duqv zueih sung fai hnangv nor fai zuqc hnangv nor nor. Liuz zoux bun ninh mbuo zuov jienv, bun ninh mbuo zungv hnamv taux ninh mbuo zoux dorngc jauv. Yie bieqc mingh taux gorngv, mbuo hiuv duqv mbuo zoux dorngc nyei fai? Hiuv duqv nyei oc. Mbuo dorngc naaic Tin-Hungh, mbuo zoux dorngc naaic die gorngv mbuox liuz mbuo, mbuo dorngc, mbuo zoux dorngc, mbuo zuqc mborqv mbuo nyei lingc hnangv nor. Mbuo mborqv ninh mbuo, ninh mbuo mv nyiemv oc, ninh mbuo mv zuqc ga'nziex, mbuo yaac mv qiex jiez gorngv mborqv daaih mbuo nyei fengx gorngv mbuo nyei buoz zungv siangx mun nyei, mv zeiz. Mbuo mborqv weic zuqc ninh mbuo zoux dorngc jauv, mborqv liuz ninh mbuo, mbuo qam liuz mbuo, hnamv ninh mbuo nyei, mbuo ninh mbuo duqv zoux jienv mingh, zoux jienv mingh mbuo zuqc buangh zuqc deix kouv sic jauv. Ninh mbuo cuotv daaih mbuo haiz hnyouv nongx nyei, ninh mbuo zuqc mun deix nyei oc, mv baac mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo zoux dorngc ninh mbuo. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yaakopv ninh gorngv oc, yie hnamv haic nyei gorx-youz aac, yie mbuox mbuo hnangv nor, hnamv haic nyei gorx-youz aac. Yie gorngv taux naaiv naaiv weic zuqc yie maaih hnyouv hnamv mbuo nyei, mbuox mbuo taux zien leiz. Hnamv haic nyei gorx-youz aac, naaiv meih mbuo oix zuqc hiuv. Yaakopv gorngv mbuox ninh mbuo, hnamv haic nyei gorx-youz aac, naaiv meih mbuo oix zuqc hiuv, dauh dauh oix zuqc siepv-siepv nyei muangx. Maaih i norm-norm oc, mbuo zuqc siepv-siepv nyei muangx. Mv baac maiv dungx zoux nzuih siepv, maaih nduqc sung nzuih hnangv, oix zuqc gorngv gauh zoqc muangx i gouv. Muangx i gouv, gorngv yietc gouv naaic horpc maah, weic zuqc mbuo maaih nduqc sung nzuih i norm. Mv baac maaih deix mienh oc, qiex jiez daaih laetc mv laetc nyei gorngv oc, haaix nyungc mv muangx. Mv zeiz hnangv nor. Mbuo maaih i norm-norm mbuo zuqc muangx. Liuz mbuo zuqc siepv-siepv nyei muangx. Mv baac mv dungx zoux nzuih siepv, yaac maiv dungx qiex jiez siepv. Mv daaih gorngv zoux nzuih siepv, qiex jiez siepv oc, heuc mbuo hnangv nor. Weic zuqc mienh qiex jiez maiv haih zoux maiv cuotv Tin-Hungh horpc haic nyei za'eix. Yaakopv donv taux mbuo, yie gorngv fih hnangv nyei, hnamv nyei gorx-youz aac, hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo zuqc hiuv duqv oc, mouz laanh mienh zuqc siepv-siepv nyei muangx. Mouz laanh mienh siepv-siepv nyei, oix zuqc mv dungx qiex jiez siepv. Mv baac mbuo oix zuqc oc, nyungc jienv nyei qiex jiez, mv dungx qiex jiez zoux zuiz. Weic zuqc qiex jiez daaih maiv haih zoux horpc haaix nyungc oc. Yie ganh nyei maengc zoux zorng-zengx nyei. Yie mv maaih jiex nzunc dongh yie qiex jiez daaih zoux zuiz, gorngv qiex jiez daaih longx nyei sic. Qiex jiez daaih hnamv nzuonx oc. Qiex jiez daaih mun mbuo nyei fu'jueiv, qiex jiez nanx taux mbuo nyei hmuangv doic, nanx taux ga'hlen nyei mienh, weic zuqc mbuo qiex jiez nyei jauv. Nor mbuo maaih domh mienh, mienh huiv nyei oc. Mbuo domh mienh naaic ziex nzunc ninh mbuo gorngv longx nyei mv baac mbuo mv zipv. Daaux nzuonx mbuo za'gengh gorngv daaih nor, mv daan hnangv, yietc dauh gorngv mbuo i deix, i dauh gorngv mbuo i deix. Liuz mbuo nzuonx mingh hnamv zaaic, yienc mv haih yienc oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo, Baulo gorngv oc, meih mbuo qiex jiez maiv dungx qiex jiez daaih baamz zuiz, yaac maiv dungx ziangh hnoi qiex jiez taux mba'hnoi ndortv. Mbuo hnangv nor gorngv, da'yietv corc mbuo qiex jiez weic zuqc zuiz jauv dorngc jauv, mbuo qiex jiez daaih mv duqv zoux zuiz. Da'nyeic nyungc mbuo qiex jiez daaih mv dungx bun mba'hnoi ndortv. Maaih leiz gorngv mv duqv ziangh hnoi qiex jiez oc, qiex jiez dangh duqv mi'aqv. Maaih haaix nyungc bun mbuo qiex jiez daaih mbuo hnamv hnamv oc, corc hnamv jaa hnamv jaa ndo, jaa hnamv jaa qiex jiez, fai fiuv sic hnamv gorngv benx domh sic hnangv. Janx gorngv nor, buatc mv dien mbiouh loc mbong hnangv, hnamv gorngv benx domh mba'mbong mi'aqv oc. Mienh hnangv nor. Liuz mv baac mv daan hnangv, zorngv mbuo hnangv nor hnamv lauh deix nor, bun mienv maaih qangx duqv bieqc taux mbuo nyei maengc. Wuov nzunc nor mbuo nzorng, mbuo nouz, mbuo qiex jiez oc. Jangx jienv oc, qiex jiez nyei zuiz. Jangx jienv oc, qiex jiez naaic duqv zoux zuiz. Qiex jiez naaic aqc nyei bun mbuo oc, mouz laanh mienh maiv nyungc ga'qiex. Hnangv yie ganh tov Tin-Hungh goux jienv mbuo, yienx jienv mbuo, dorh jienv mbuo. Yie koi nqoi mbuox mbuo oc, nyei struggle, nyei buangh zuqc nyei sic. Yie gengh longc ziangh hoc aqc nyei bun yie oc, gorngv longx nyei waac bun taux nyei fu'jueiv. Weic zuqc mv gunv haaix nyungc baac nzuonx seix mingh oc, meih gorngv taux naaic, meih gorngv waac longx nyei, mv zuqc gorngv ciouv gorngv mbui meih fu'jueiv muangx. Mv zuqc gorngv longx gorngv ciouv meih auv muangx meih. Mv zuqc nqaeqv duqv hingh. Liuz mv gunv ninh hnyouv yuqc nzengc mv baac da'nyeic klo nor daaih mbuo hingh mi'aqv. Mv zeiz nyei, mbuo zuqc gunv jienv ninh mbuo hnyouv, goux jienv ninh mbuo hnyouv, weic zuqc Ging-Sou hnangv nor gorngv oc. Mbuo zoux nqox mienh, mbuo duqv nyei zingh nyeic naaic mbuo auv juangc jienv duqv naaiv Ging-Sou gorngv oc. Mbuo daux gaux i dauh naaic juangc jienv hnangv nor. Yie buatc naaiv camv yaac nduqc taux nyei maengc. Yie mv hiuv duqv mbuo hnangv nor, mv baac zorngv yie zoux liuz qiex jiez jauv buatc mienh mv nongx hnyouv naaic, bun nyei hnyouv aqc gorx bun yie oc. Yie mv hiuv duqv mbuo hnangv nor. Mv baac ih hnoi naaic benx Tin-Hungh njaaux yie nyei. Jiex daaih oc, yie gengh aqc nyei longc nyei. Yiem yie hnamv taux gorngv mbuox mbuo, yie gengh longc nyungc-nyungc. Ziex nzunc cuotv dienv qiex jiez mi'aqv, gorngv waac zungv faix fiuv sic. Zinh ndaangc nor fu'jueiv doz deix ga'naaiv kung ndau zungv haih qiex jiez nyei. Zinh ndaangc mienh daaih zaih deix zungv haih qiex jiez nyei. Mv baac mbuo longc deix mbuo mv hiuv duqv zoux haaix nyungc nyei. Maaih deix naaic mbuo nyei fu'jueiv zuqc bouc muoqv zuqc kung hnangv. Mbuo hnyouv ndaauv deix gorngv mv benx hnyouv lorqc, nyorx naaic mv benx hnyouv, sotv sotv nqoi. Ninh mbuo hnamv gorngv mbuo gorngv nyei die naaic gengh hnyouv ndaauv gorngv fungc aqv. Mv zeiz nor dih hnoi ninh mbuo zueiz jienv mbuo ga'hlen zuqc sin zinx jienv maiv doic zueiz, nzauh jienv ninh mbuo muoqv zuqc ninh mbuo nyorx kung oc. Maaih deix mienh domh mienh ninh mbuo oix hnangv nor caux ninh fu'jueiv bun ninh mbuo gamh nziex, mv zeiz hnangv nor. Haaix nyungc maiv doic mbuox mbuo mv zeiz hnangv nor. Fih hnangv nyei oc, mv daan hnangv, haaix nyungc baac, mbuo nyei auv baac, mbuo nyei nqox baac, ninh mbuo mbuox mbuo naaic, mbuo caux ninh mbuo gorngv naaic, hnangv yie gorngv nor, yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo gorngv nyei dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic ziangh hoc naaic benx jaaix benx jienv oc. Mbuo nyei hnamv bun taux ninh mbuo naaic dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, buangh zuqc dongh mbuo zuqc gorngv mbuox nyei, mbuo hnangv nor gorngv taux mbuo ninh mbuo. Gorngv faix mv baac mienh haiz nyei lorqc. Yie loc hnangv naaiv gorngv oc. Zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv laaix duqv mienh gorngv hlo se daaih haiz, gorngv faix mv baac haiz lorqc. Mienh oix muangx naaic gorngv faix nyei, waac-sapv mv baac mienh haiz nyei. Mv haiz naaic meih gorngv ndongc haaix hlo mienh mv muangx oc. Meih mbuo ganh ginv oc. Hnangv yie gorngv nor, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, yaac tov mbuo daux gaux jienv weic jienv yie. Yie mv oix bun nyei fu'jueiv jangx zuqc oc, nyei die naaic nqaeng naaiv nqaeng wuov, nqaeng naaiv nqaeng wuov, buangh zuqc yie gorngv naaiv gorngv wuov, muoqv nyei die kungx nqaeng naaiv nqaeng wuov, yie mv oix nyei fu'jueiv hnangv nor. Nor yie oix hnangv nor, so yie oix bun ninh buatc taux hnangv nor. Mv gunv mienh mv buatc taux fai oc, mv baac jienv oc, mbuo nyei fu'jueiv buatc taux mbuo naaic hnangv nor. Zoux maa nyei mienh fih hnangv nyei oc. Mv oix mbuo nyei fu'jueiv jangx taux mbuo naaic hnangv nor. Nyei maa naaic hnangv nor. Nyei maa naaic Ging-Sou gorngv maaih hnyouv suonc, hnyouv ndaauv, hnyouv longx, dongh nyungc maa. Fai buatc dangh ninh nqaeng naaiv nqaeng wuov, nqaeng naaiv nqaeng wuov. Yie mbuo laengz zingh nyei oc. Yie gorngv waac mbui, nyei auv gorngv waac faix, hnangv nor se daaih haih horpc oc. Sortv nyei auv gorngv waac hnangv yie nor mbui nor, yie mbuo biauv mienh nor kouv mi'aqv oc. Yie nor daaih, yie gorngv camv, ninh gorngv zoqc orqc, liuz horpc mi'aqv. Yie maaih i sung nzuih, maaih norm-norm hnangv, ninh maaih i sung nor, i norm-norm yietc sung nzuih oc, nor gauh horpc deix. Yie laengz zingh maaih nyungc auv, zorqv mbuo maaih nyungc auv, mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei tengx jienv deix mbuo, zorc jienv mbuo. Zorqv mbuo dongh zoux auv mienh oc, mbuo maaih i sung nzuih deix oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh dongh maaih i sung nzuih tengx jienv mbuo, mbuo gengh zuqc muangx nyei oc. Naaiv naaic benx nyei hnyouv bun taux mbuo. Hnangv yie gorngv nor, benx nyei struggle, benx nyei hnyouv, mv baac yie buatc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor zorc taux mbuo. Zorqv mbuo haih hingh duqv naaiv nor, mbuo hingh duqv ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc nyei. Zorqv mbuo mv hingh duqv naaiv nor, hnangv Ging-Sou gorngv mbuo nyei nzuih naaic benx douz, douz naaic gunv jienv nor, gunv jienv douz nor, buov daaih nor bun mbuo duqv jorm, buov daaih nor bun mbuo duqv zouv hnaangx. Mv baac mv gunv nyei douz nor, buov nzengc mbong, laanh nzengc ndeic, laanh nzengc ziex nyungc. Maaih ziex dauh weic zuqc ninh mbuo mv gunv jienv ninh mbuo gorngv nyei jauv, mv gunv jienv ninh mbuo ga'qiex oc, laanh nzengc. Mbuo hiuv duqv mienh ziex dauh duqv diev duqv weic zuqc ninh mbuo gorngv nyei waac mv maaih hnamv, mv maaih korv-lienh, mv maaih hnyouv ndaauv. Maaih haaix dauh diev duqv, maaih dauh mienh zanc-zanc nqaeqv ninh mbuo, zanc-zanc gorngv ninh mbuo, zanc-zanc gorngv ziex nyungc nyei hnangv. Mv maaih haaix dauh oc. Zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc gengh yienc mbuo nyei fim, yienc mbuo nyei eix, zuangv jienv Tin-Hungh oc.